เคครับผมท่านกับเชลิวมาครับตอนนี้ก็อยู่กับเกม Solid Zone Zero นะฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะสวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานนะก็เกิดเหตุหลายอย่างก็เลยแบบไม่ได้มานะก็วันนี้เล่นเรื่องเหมือนเดิมแล้วก็เปิดใหม่ช้าสักนิดนึงแบบจับท่าหนักแบบมาตัวใหม่ใช่ไหมซีซ่ามันจะมีมุกที่แบบว่าดีไหมไปเลยซีซ่าแล้วแบบร้องไห้ได้อยู่นะตอนนี้มีเพิ่ม2ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะน่าจะประมาณ6 ไม่รู้ดูก่อนกดไปก่อน960มา10 โลแรกออกนี่กรี๊ดนะไม่ออกไม่ออกดูผิดอย่างนะในแรงเอแอปบีน่าจะได้ประมาณไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณลงอีก20 โลมั้งมันจะบอดกันอีกไม่ได้เอทอนมาแล้วได้เยอะแล้วเลยมา10 โลสุดท้ายตึงไม่ได้30 โลนะพี่ใหม่มาบ่อยยังเลยได้ไหมไม่ได้อีกใช่ได้อีกนะกันหนึ่งจบ40 โลไม่ออกโอเคน้องไปเปิดอย่างน้อยก็ได้แค่ดิเป็นเท่าไหร่แล้ววะจำไม่ได้นะลืมมีก็เหมือนไม่ได้ใช้มีก็เหมือนไม่มีเลยไม่ได้ใช้บุกครับไม่ได้แบบคือแบบผมแปลกใจมากเลยทำไมอันนี้แบบใส่เสื้อใช่ไหมอันนี้ถอดเสื้อแล้วก็เปิดครับเปิดครับมันเปิดไม่หมดด้วยเลยแล้วถ้ามาเปิดอีกรอบso sleepy มีอะไรขึ้นแดงๆวะอีเมลรับเพิ่มชดใช้ปัญหา HP ของกูเดดาเพิ่มสูงขึ้นผิดปกติขอบคุณครับมีอะไรอีกอันนี้นำบัตรของ FB โอเคอะไรอีกวะไปเปิดดูอยู่โอเคไปเรื่องกันรถหนึ่งยังไม่ได้เช็คใหม่ว่าเบาดังเบาแค่ไหนลืมเช็คแบบยังไงวะหลายสเต็ปตัวเองลืมเบาไปไหมหรือแบบดังไปไหมจะได้เช็คไปก่อนสำหรับผมน่าจะพอดีนะเสียงอาจจะเบาบ้างเพราะว่าผมพูดดังไม่ค่อยได้เลยโอเคไปเร็วพี่มาแล้วเหรอไม่ได้จะคุยกับพี่พอดีเลยเมื่อกี้คนเล่นเกตติดต่อพวกเรามาน่ะก็บอกว่าช่วงนี้เขาทำงานอยู่แถว
สติก็เลยอยากมาเจอพวกเราสักหน่อยเขามาคุยเรื่องอะไรเพื่อสืบหาเบาะแสของเฮอร์แมนก่อนหน้านี้พวกเราให้คนเลี้ยงแกะช่วยหาคำขอที่อัลเตอร์ลิงก์ให้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอเขามาเพราะเรื่องนี้นี่แหละที่ว่าตอนนี้ไหมจะเจอเขาหน่อยไหมไปโอเคเรื่องหลักพอดีตอนนี้ที่ร้านไม่ค่อยมีลูกค้าอ่ะงั้นปิดร้านชั่วคราวแล้วให้เขามาหาพวกเราที่นี่เลยแล้วกันมันไม่นานโคเลกะก็มาถึงที่ร้าน My old friends, the two Faithins. It's been a while. How have you both been lately? Not too bad, thanks to you. Of course, things would be even better if you could get us the business we need. Oh dear. Well, when you say it like that, I'm not quite sure how to put the next part. ดูเหมือนข่าวสารไม่ค่อยน่าฟัง Seems you don't have any good news for us today. Please hear me out. It's completely out of my hands. The city has recently beefed up security measures for the election, not just on the main roads. They've also got people stationed on the hollow exits leading to the outer ring. Although there have always been quite a few outer ring smugglers using the hollows for transport, risks have skyrocketed recently, and most clients have given up on doing business in the city for now. Even if you find someone willing to risk it, those small fry definitely won't have what you're looking for. So you passed up on my valuable commission to do business in the outer ring. You're looking for a reliable source of intel, right? รู้จักเราดีเลยนะ Seems เนี่ย you know us all too well, Shepard. Well, we've been partners for a while now. Don't worry, I don't need to know the details. Though I don't have any business for you, I didn't come here for nothing. Here's my 2 dennies. If you're looking for information, try to get in with the outer ring ใจหมู biker เลยนะ gangs. Biker gangs? เฮ้ยก็เกิน The people of the outer ring live far apart, and the transportation of supplies relies heavily on the biker gangs. They're well respected among the residents, and nothing happens there without them knowing about it. It's unfortunate that this option is beyond the scope of my business, so this is all the help I can offer you. Well, that's all I have to say. I'll let you get back to your business. If you change your mind and want to make some easy money in the near future, feel free to contact me anytime. Thanks. We'll think about it. See ya. ขอบคุณครับเนี่ยแม้จะมี We ข่าว got ขอ a งที่ประโย useful ชน์ piece of intel, but it definitely won't make finding Pearlman any easier. We have no other choice. The outer ring is completely out of our scope of operations. Speaking of which, finding intel on Pearlman has been harder and harder in the city lately. Even Fairy hasn't been able to find any useful leads. Wise, don't you think this whole thing is strange? ตรงไหนที่แปลกอ่ะ What's so strange about it? Think about it, Wise. The outer ring might be vast and sparsely populated, but for someone to survive there, they still have to come into contact with other people. Pearlman's escape caused quite a stir, and public security is looking for him. You'd think there'd be all kinds of intel on him by now. How does a living, breathing person disappear into thin air? ก็จริงเมื่อกี่วันหลังเกิดเหตุปล้นเรือหอกอ๋อโอเคก็คือไอตอนชัตเตอร์3ใช่ไหมที่แบบว่ามันหนีไปได้ใช่ไหมขี่บอลลูนหนีมันออกไปเลยออกนอกเรือไปเลย I give up! You win! Now that's more like it, old man. If you'd spoken up sooner, we could have saved ourselves the effort. All right. Any other challengers? Anyone else? ล่วงหมด Big Daddy, we got the Spark Stone. Now you can't say it's not the right time for us to join the Torrid Inferno. We, the Sons of Caledon, are the strongest. This time I'm gonna swipe while the iron's hot and seize the Overlord's throne. It's strike while the iron's hot, you idiot. The Overlord's throne, huh? Caesar, well, my opinion hasn't changed. Since you've earned the right, go test the waters. Huh? Aren't you coming with us? I'm retired. This kind of action-packed stuff should be left to the young'uns. Besides, someone's got to look after the transport business. Caesar!
We found something amazing over there! Oh, it's an airship! This is the first time I've seen one up close. Hey, เรือหอก Caesar, there's a live one over here. โดนจับ Such a serious accident. This guy's lucky to be alive. ทักจริงแฮะ I feel like I've seen this face before. It's not just any guy. This is the defendant in that vision case from the city. He's on the public security's most wanted list. So much money! Enough to drink nitro fuel like water for the next 30 years! Enough to buy 5 steel tusks? Public security sure is generous. Public security? No! Don't hand me over to public security! I'm begging you! I know who the real mastermind is! I have evidence of their crimes! Evidence! หลักฐานเลยขนาดเดียวกันในไลฟ์วิดีโอ To be honest, I'm starting to doubt if Perlman is even still alive. We can still rely on Hand for the sacrifice investigation, but the Cunning Hares' lawsuit won't be on hold like this forever, will it? Master, second assistant. There is an incoming call from Billy. Should I connect the call for you? Speak of the devil. Barry, put the call through. พูดปุ๊บแตกปั๊บ Oh, เลย manager, you're home! I just sent you a message, but you didn't reply. ใช่ครับเบลอยู่ด้วยกัน We're both here. What's up, Billy? Manager, I have something really important to tell you, but I'd prefer to do it face to face. I'm at the corner behind Bardic Needle. Can you meet me there? Billy, that's not far away. Why don't you just come to the store? Because the vehicle I'm driving won't fit through. Wait. A public security officer is coming over. I gotta talk to them real quick. Hey, so I'm hanging up. I'll be waiting. I'm counting on you. เดินตำรวจจับเลยใช่ไหม What is Billy talking about? The Cunning Hares usually park their car in our parking lot, don't they? But since you said so, Wise, you should go meet him. รถอยู่ไหนวะข้างนอกอ่ะ ไกลๆเนี่ยเกิดอีหยังขึ้นโอ้โหโอเคเข้าใจแล้วมึงจอดไปได้ Oh, manager, that was quick. เปลี่ยนงานเหรอ Billy, have you left the Cunning Hares? What's with the leaps and bounds truck and this bamboo? No way. I'm pretty happy with my life now. And besides, the boss hasn't paid me one denny of my bonus ยัง yet. ไม่จ่ายด้วย This truck and the Bangbu both belong to the Sons of Caledon, one of the Outer Ring biker gangs. The truck has a new Eridu entry pass, and recently non-residents have had to queue for a long time to get in and out of the city. So I'm helping them transport goods. After all, I used to work for them. เจ้านายเก่าเนี่ยที่แท้นายอยู่ใน I didn't know you've spent time in the ออ Outer เตอร์ลิง Ring. เหรอ Yeah, actually I lived in the Outer Ring for a while. It was a stroke of luck that eventually brought me to the city. บังเอิญนะ Manager, we can chat about this later. I have something important to tell you. The Sons of Caledon have intel on Perlman. เชื่อถือได้ไหม Is it credible? It's solid. Their second in command told me personally. โอ้ Manager, the Sons of Caledon know we're looking for Perlman. They said they can provide exclusive intel on one condition. They want to talk business with Faith and face to ไป face. อ้อมแบบต่อหน้าโอเค You mean they're looking for a proxy? They didn't put it like that, but that's my guess. Manager, though we really need Perlman for the case we're handling, Nicole said we owe you, so you have the final say on who to work with. Anyway, I'll be helping the Sons of Caledon upgrade their Bangbu and purchase supplies in the city over the next few days, and then I'll head out to meet them. If you want to meet them face to face, you should come with me. โอเคแป๊บหนึ่งโทรศัพท์เป็นไรวะ
โอเคไปจับเพื่อนเดียวก่อนรู้สึกในเทรลเลอร์บิลไปปะไม่ใช่ไว้ไป Wise, you're back. What did Billy want to talk about? The Sons of Caledon, one of the Outer Ring biker gangs, has info on Perlman, but they want to talk business face to face. Wise, what do you think? มีเดียไหมไม่ง่ายเลยที่ได้บอกแสง We finally have a lead on Perlman. There's no way we can pass this up. And Shepard said these people in the Outer Ring are really in the know. Right, but they want you to go to the Outer Ring in person. There are too many unknowns. ก็ยังมีวิลลี่วะ Billy will be there too. Plus, he's still doing favors for his old boss, so they must get along well. All right, I get it. The good thing is that the Outer Ring isn't under New Eridu's jurisdiction, and proxies can operate there unrestricted. So we don't have to worry about anyone finding out that we're Phaethon. Wise, you should spend the next couple of days preparing for the trip and taking care of any loose ends. พี่ฉันได้ต่อกับวิลลี่ไปแล้วบอกเขาเรื่องที่พวกเราติดใจแล้วนะเรื่องเตรียมตัวออกเดินทางไปถึงไหนล่ะไปพร้อมแล้วไปเลยแล้วกันสมนั้นที่เป็นพี่เด็ดขาดได้เร็วมากเหมือนเราแค่รอให้บิลลี่เตรียมตัวเสร็จก็ออกเดินทางได้แล้วไม่นานนะถึงวันออกเดินทางแล้วพี่วันนี้เราต้องไปออเตอร์ลิงกับบิลลี่แล้วระหว่างทางระวังตัวด้วยนะแล้วของบิลลี่จอดอยู่ที่เดิมที่เจอกันคราวก่อนไปหาเขาที่นั่นได้เลยแม้ว่าพอออกจากเมืองแล้วจะใช้อุปกรณ์อัจฉริยะได้ไม่มากนะไม่ใช่ครับแฟรี่จะคอยจับตาดูความปลอดภัยของพี่ตลอดเวลานะผู้จัดการคุณแล้วเหรองั้นเราออกเดินทางกันเถอะไปใครมาเว้นอะไรแถวนี้วะชัปเตอร์ 4 เส้นทางโลกันหลังจากนั้นไม่นานบนถนนออเตอร์ลิง Whoa, it stretches on forever. What do you think, manager? The Outer Ring scenery is pretty nice, right? It's also super fun to drive here. But this road is too close to a hollow, and there are so many other hollows around. There's nothing we can do about it. The Outer Ring lacks ether technology, making it hard to eliminate hollows. They can't even mine ether resources. Hey, you see that big guy over there? That machinery. Is it an oil pump? Oh, you're good. This area is called the Old Oil Field. The residents here still rely on petroleum for their livelihoods. Eh? Wait! What's up with that truck? Oh man, we're gonna crash! เอาละ Billy, turn right! Drive into the hollow! เข้าฮอลโลเลยเดียวโอ้โหมันน้ำมันเถื่อนปะ Oh my. Interesting. They actually drove into the hollow. And here I thought I'd get to see some explosive carnage. Lord Lucius, I did what you asked. Please, spare me. Please spare me. Although the Sons of Caledon meeting their end in a hollow only earns a 61 from me, I'll let it slide this time considering your hard work. I hope that in the future you'll remember this lesson and stop meddling in things that you shouldn't. เอาอะ The second in command of the Vanquishers colluding with an ether corporation in the city? That's not a joke you should make lightly. มีแก๊งใหม่เพิ่มเลยค้างเว้ยโหลดแบบใหม่เหรอวะ Manager! Are you alright? ไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไร I'm fine, Billy. Don't worry. That's good.
When you hit your head on my arm just now, it made a really loud sound. That oil tanker heading straight for us was terrifying. We only made it thanks to your quick thinking. And the vehicle isn't totaled. But we've fallen into a hollow now. What's our ลง next มาฮอล move? โลไม่น่าจะโดนม้าปะก็เลยแบบไม่เป็นไรขอตรงมาส่งหาเบล Just แล้ว before we fell into the hollow, I sent a distress signal to Belle. She'll find a way to help us from the outside. That's great! It's a relief to hear that. Right. Manager, both of you have a special condition that means you can't be in the hollow for too long, right? Don't worry. There's anti-corruption serum in the truck that I helped buy, as well as some discarded hollow data piles from the city. เหมือนจะมีวิธีนะ That's how we escape from the hollow. There must be a carrot in the Sons of Caledon's bamboo. Plus, the new data from the data piles. Oh, that's right! You're a proxy! You can calculate a path out of the hollow! Alright, let's get to work installing the data piles! รอบนี้เอาเล่นวิลลี่แทนเลยตามเรื่อง Let's go, manager! I've got the data files. Okay, installing 3 should be enough. We've got a theory. คนใหม่ปะวะไม่ใช่ทำต่อ Must have been drawn in by the data piles. Don't worry, manager. I'll handle it. แต่ชามีปะวะเรียบร้อยโอเคจบ Got one installed! Manager, let's go to the next location. More ethereals. And they seem tougher than the last ones. Manager, find someplace safe to take cover. Don't worry, everyone will get their share. โอเคจบ ไปเรียกแต่ In my sight. โอเคจบ All right, just one data ถ้า pile วิล left. ลี่มันไม่มีอะไรบ้างเว้ยไม่ได้หรอ Let's move. สไลด์แล้วก็ม้วนตัวอยู่เลย Watch your back. It's mine. Don't worry, manager. I'll take care of these guys in no time. How are you holding up? All good. I can manage. Huh? Did you hear that? ใช่หมดวะโอ้โหตัวใหม่ตัวใหม่ Uh-oh, it's a big guy. Let's go back to the car and get out of here. You can do it, manager. We're almost there. I'm really not built for this level of activity. เอาละเด็กแว้นมาแล้ว Fix this. It's been a hot minute, little bro. Oh, so this is the proxy I've heard so much about. ปืนหาย
อยากได้เลยวะ Come on, brother. You've gotten a bit rusty. ดูสิปะไม่ใช่สิ All right, here we go. It's time to shine. ถ้าแป๊บนึงอันนี้ผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะเมื่อเกิดperfect block เลยฮาร์รี่ใช่ไหมเมื่อใช้สกิลฮะ EX parry สกิลต่อเนื่องสกิลอัลติเมทเฉพาะฮะ ATK เพิ่มขึ้นเมื่อมีแต้มซัพพอร์ตถึงพอจะกดแล้วก็ดึงกลับมาได้จะของรวมไม่ดีว่ะ Let's get to it. What you got, bro? Oh, you really must be feeling confident today. It's just that I can't get a reimbursement on anything over 10. Let's clear him out! Starlight, shine bright! อันนี้แหละไม่น่าหรอกเมื่อกี้ผมลองดูแล้ว I've got plenty of bullets! That was a close call, little bro. If we'd been a few seconds later, you would have been chomped to pieces by ethereals already. Don't worry, big sis. I made out of tough enough stuff to hold out. Brother, you have nowhere to run, but you've still got a mouth on you. Lighter, you just don't know me well enough. My body is made out of enhanced materials now. Forget about ethereals. Even Nicole wouldn't ไม่กล้า dare ตี hit me ด้วยมือเปล่า barehanded. ตีแล้วเจ็บไปเยอะจริงแบบที่คอยจะชอบทำตัวรังแกผู้น้อยนะ It seems that Nicole is pretty high up on the pecking order. So, big sis, Lighter, how did you end up here? Oh, I got a strange call earlier from a young girl. She was all panicked and said you fell into this hollow. So it was the deputy manager. Lucy thought it might be a trick, but the intel she gave about you was flawless. And she even laid out a rescue route. Oh, so this is the legendary proxy, huh? Who'd have thought? ต้อง Thanks. เจอไปแล้ว You arrived Got just police in right time. เขาอยู่นานไม่ได้ใช่ไหม Hey, Proxy! What's wrong? Manager! Manager! Stay with me! Quick! We gotta get out of here! Hurry! โอเคต้องรีบพาเราออกนี่เราอยู่ได้ไม่นานใช่ไหมไปเห็นฮาไลเตอร์ต่อยแล้วแบบอยากเล่นบ้างเหรอแบบชาร์จต่อยใช่ไหมน่าสนใจนะหลังจากหมดสติไปเพิ่งผ่านไปนานแค่ไหนใน Facebook I have to take some of the blame for this accident as well. We, the Sons of Caledon, must honor our guests with the finest funeral! Lighter, you will be carrying the coffin. That's a heavy responsibility. We'll need to keep the hearse driving steady. Piper! Got it. I'll make sure it's as smooth and Bernice! Of course, you'll be handling the cremation. You got it! Just gotta burn everything to ash and smithereens! Lucy,
Lucy? Can you all stop goofing around? Don't be upset. It's not every day we get to have fun with the cremation ceremony. ฟ็อกซี่บอกยังไม่ Don't ตาย have fun at our guest's expense! Bernice! Put away the flamethrower, now! You guys are driving me Wise, how are you feeling? Are you hurt? Sorry. We got a little carried away. Welcome to the outer ring. May you rise from the ashes. จากนั้นไม่นาน Nathan! Who would have thought you'd both end up here all because of an accident? Must have scared you back then, huh? Relax! You two and Billy are thick as thieves, so that makes us friends. กำลังชอบอยู่เหรอ Is that supposed to be a compliment? Time for a formal introduction. We're the Sons of Caledon, a biker gang from the Outer Ring. I'm the current boss, Caesar. Billy should have already told you why we invited you. The Sons of Caledon need a favor from you. As for Pearlman, his airship crashed here in the Outer Ring during landing. He's lucky to be alive, but he's badly injured and hasn't woken up yet. เธอไม่อยู่กับคุณ Wait, you mean you have Pearlman? Yeah. Wait, didn't Lucy tell you? Don't worry. We'll make sure he heals up. And once he's awake, we'll hand him over to you. Wait. Caesar, are you stupid? Negotiations haven't even started, and you already handed over such an important bargaining chip? Negotiations? จิรชา Bargaining chip? Lucy, again with the pettiness. This kind of manipulation and leveraging? That's not very overlordy. Easy for you to say. I worked my butt off to keep this info under wraps just for today. If we can't strike a deal with Phaethon, where do you expect me to find a reliable proxy for the Tour d'Inferno? The Tour d'Inferno is our business. I never planned to count on anyone else. Don't worry, Proxy. You coming to the Outer Ring is a sign of respect. Even if you don't agree to help us, I won't go back on my word about Pearlman. Caesar, we appreciate your kindness. But as they say, no work, no reward. เดี๋ยวพูดถูก Belle is right. Actually, we only came today hoping to get a bit of information on Pearlman. We could never have expected what you're offering. Since you've been so honest with us, we'll do everything we can to help you. Straight to the point. I like it. Can you relax a little now, Lucy? Thanks, Phaethon. Your willingness to help will be huge for us. เส้นทางหลบกันนี่คืออะไร So you need a proxy for this Tour d'Inferno you mentioned, right? What is it? The Tour d'Inferno is the biggest event in the old oil field. Only the strongest squads of bikers can compete. It's a test in the hollows to find out who's the best. Caesar, there's no way they'll get it when you put it like that. Let me explain. Simply put, the Tour d'Inferno is an off-road motorbike race that crosses through a hollow. อ๋อ Only 2 teams ทีม compete, นักบิดเลย and the rules are simple. The first team to cross the hollow, reach the finish point at Cinderglow Lake, and throw a spark stone into the lake wins. เป็นการแข่งขันที่อันต I ราย never ขนาด knew นั้น you เลย held such dangerous races here in the Outer Ring. Proxy, holding the Tour d'Inferno isn't just for the thrill of it. It's also a way to regularly ensure the safety of our oil resources in the form of a race. After all, oil is the lifeblood of the old oil field. Naturally, for us biker gangs, the Tour d'Inferno also serves another purpose. The winner of the race becomes overlord of the old oil field motor league. That's right, Phaethon. The Overlord is recognized as the top dog of the Motor League. The current Overlord's faction is called the Vanquishers, and their boss held the title for years. I've been itching to challenge him for a while now. เดือดร้อนจริง I see. Lofty aspirations. Oh, Caesar, if all you think about is shallow stuff like that, it won't be long before the Sons of Caledon are mine. People are gunning for the Overlord spot for more than just becoming the top dog.
We're not some school kids hooked on fighting manga. The future of the oil industry in the old oil field relies on the support of the Motor League in every sense of the word. And as the leader of the Motor League, the Overlord is in charge of assigning transport routes. That means they hold real, tangible power. For the past 6 months, the Vanquishers have only given us the worst routes. They're definitely messing with us behind our backs. But when I went to confront them, that smug second-in-command Lucius just said the Overlord isn't in the old oil field right now, and the routes are decided at random. Speaking of the Overlord, he hasn't been seen for half a year. Who knows what he's been doing? But Lucy, what are you afraid of? Even if the routes aren't great, with our skills, it's nothing we can't handle. Besides, you're just mad because there's nowhere to buy makeup and snacks on these routes. Shut up, Caesar! Didn't we agree you wouldn't criticize me in front of guests? What? You call that criticism? It's the truth. And you're the one who's always calling me an idiot. You think I don't have any self-respect? You ruin one's plans each time you open your mouth and expect me to praise you? Yeah. Lady Lucy Montefiore, I ruined your plans. Are you forgetting who's the one who was so excited about meeting the legendary proxies that she couldn't sleep all night? Enough, Caesar! I challenge you to a duel! Today's the day for the Sons of Caledon to change hands! Bring it on! Then we'll see who's scared. Lighter! Come here and be the judge! บางคนไม่เป็นไร Are ใช่ they ไหม going to be okay? It's fine, Proxy. Don't worry. This is a 2 or 3 times a day kind of thing. Yeah, it's no big deal. Just don't get roped into being the referee or you might end up on the wrong side of both of them. Anyway, Proxies, it's great to have your help with the Tour de Inferno. Let's give it our best shot. มันก็ดึกแล้วพ็อกซี่คืนนี้ค้างที่ค่ายของเราเถอะแล้วปั๊มน้ำมันที่นี่จะปิดไปแล้วแต่เพราะว่าด้านล่างมันมีปัญหาก็เลยยังปลอดภัยมากๆคือว่าเรื่องของเธอแมนเธอไม่ถึงคนร้ายที่หลบหนีคนนั้นใช่ไหมก็อย่างที่ซีซ่าพูดนั่นแหละเรื่องของอาวุธเขาตกที่ออเตอร์ลิงแล้วเราก็เจอมันเข้าพอดีนอกจากส่งเขาให้กองกำลังรักษาความมั่นคงเพื่อแลกกับเงินรางวัลแล้วในก่อนที่เขาหมดสติไปเขาเดี๋ยวพูดถึงผู้อยู่เบื้องหลังบ้างละชั้นเหนือขาบ้างละพวกเราเลยเก็บเขาไว้นั่นแหละเพิ่มเล่นรู้อะไรบางอย่างเขาเจอสีหน้าของเธอแล้วของพวกนี้คงมีค่ากับพวกเธอมากเลยสินะงั้นก็เยี่ยมไปเลยไม่ต้องห่วงขาดที่เขาอยู่ในมือหรือว่าเราเนี่ยมีแค่พวกเราไม่กี่คนที่รู้และตอนนี้เราก็ได้รับการรักษาตัวที่ปลอดภัยมาด้วยแล้วซิต้ากับลูซี่พวกเขาคงต้องต่อสู้กันอีกสักพักหน่อยมั้งไม่ต้องห่วงหรอกนะปกติพวกเขาจะเป็นต่อสู้ในที่ไกลๆไม่ต้องกลัวการพักผ่อนของพวกเราพวกเธอหรอกไม่ได้บอกว่าอย่างนั้นพวกเธอเริ่มจบการต่อสู้ได้เร็วกว่าเครื่องบินของเคี่ยวเหล็กสิเอาล่ะเรื่องอื่นค่อยว่ากันเรื่องนี้แล้วกันพวกนี้รีบพักผ่อนกันกว่าโดยเฉพาะเธอวันนี้คงเหนื่อยแย่เลยนะเด็กๆต้องนอนหลับให้เพียงพอร่างกายเติบโตได้นะในคืนนั้นนอกจากเหนื่อยล้ามาทั้งวันพวกเรายังยอมรับความหวังดีของเราออฟเป็นและพักกลางคืนที่นี่แล้วเช้าวันต่อมาโอ้มึงขับไวมากเลยโอ้ยดีแล้วเมืองใหม่เลยเมื่อคืนยังกังวลอยู่เลยว่าจะนอนไม่หลับในที่ไม่คุ้นเคยสิแต่ที่เลยแป๊บเดียวก็เช้าแล้วได้ที่พักผ่อนทุกที่อาการปวดตาก็หายเป็นปิดทิ้งเลยไม่รู้ว่าเบลตื่นหรือยังนะเดี๋ยวค่อยไปสอบเธอว่าทำงานบล็อกที่ออฟเฟอร์ลิงยังไงอันนี้ถนนใช่ไหมทางเข้าเลยตรงนี้มีอะไรมีกล่องเก็บก่อนอันนี้เป็นบัวมีเกิดขึ้นกดลงด้วยโอเคขอสำรวจแป๊บนึง
ตรงนี้มีชั้น2มีบ้านคนจะบอกว่าสำคัญเลยนี่ใครเอ่ยครับกดคุยไม่ได้โอเคเตะได้ด้วยเตะโอเคตรงนี้ปั่นเมืองก็ดูสมกับตะวันออกแบบใกล้ดิอารมณ์แบบชนบทถือว่าเจ๋งดีนะโอเคยังมาอีกว่ะไม่ต้องตกใจที่ไหนก็ต้องมีถังขยะไม่แปลกใจเลยสักนิดให้ความร่วมมือกับฉันหน่อยได้ไม่ได้เลยไงเธอรู้ใช่ไหมว่าฉันอยากได้อะไรจากเธอใช่แล้วสิ่งที่ถูกนิวจะเลยดูทอดทิ้งสุดท้ายแล้วกดอยู่ในอัลเทอร์ลิงแต่พวกคนกลับคิดว่ามีสมบัตินะถ้าซ่อนอยู่ในนั้นเหรียญที่ระลึกรุ่นเก่าที่หาได้ยากชนิดนึงเธอคงค้นหาของแบบนี้เก่งมากเลยสินะให้ฉันเถอะเราจะให้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการโอเคกล่องอ๋อรายงานแล้วโอเคเก็บไปข้างล่างไม่ค่อยมีอะไรมีแต่ข้างบนสิอันนี้เควสปะใช่เควสข้างบนเป็นบาร์แล้วสวยนะแบบดูแบบก็ดิคือถามว่าแบบดูแลกันนะถามว่าอยากดูไหมไม่แต่แบบถ้ามันแบบเป็นฉากในเมืองแบบเดินผ่านอะไรเงี้ยมันก็ดูดีไปอีกแบบเลยหาของก่อนตรงนี้มีกล่องด้วยอันหนึ่งกล่องเป็นอีกกล่องหนึ่งก็ดีไปข้างบนแบบข้างบนมีของเนี่ยไม่มีโอเคตรงนี้อีกหนึ่งตรงนี้มีไหมไม่มีเดินอ้อม1 รอบก่อนคุยแป๊บนึงไปไม่ได้โอเคตรงนี้คุยได้แป๊บนึงไหนๆมาเมืองใหม่แล้วอยากคุยเลยถ้าเรียนรู้จักร้านอาหารในเมืองได้ที่ไหนก็คงดีนะเราทำสูตรชานมสักหน่อยน่าจะดึงดูดลูกค้าได้เยอะนะจากนั้นเพิ่มเอกลักษณ์ของฟักเตอร์ลิงลงไปด้วยทำเป็นเครื่องดื่มพิเศษเรโตรฟุตและเครื่องดื่มพิเศษกระบองเพชรโอเคไป Morning. Did you sleep well? สบาย You ดี were ไหม exhausted yesterday, right? As soon as your head hit the pillow, you were out like a light. น้องสาวใช่ไหม Billy, where's Belle? I haven't seen her. ไม่เห็นเลย Oh, I just took him back to your store. The other manager and Caesar decided that they're gonna move some of the equipment into your car and set up a mobile proxy workshop. อย่าให้ดีๆมาที่นี่ You mean moving the HDD equipment out here? Right. The other manager said working in the city would make communication difficult. Plus, smart devices are few and far between in the outer ring, and long-range data transmission could slow us down. Oh, morning, Proxy. You're awake. Billy's right. You'll be more efficient working from here in the outer ring. Don't worry. We'll take care of the power and network connection. Even in the outer ring, you'll be, walking on thin ice. Hearing that makes me a little nervous about our new working environment. By the way, before the equipment arrives, let me take you to Blazewood and introduce you to the townsfolk. Lucy said you might not be used to roughing it with us, so I got the mayor to prepare a place for you. ทำให้ทุกคนลำบากเลย Oh, you shouldn't have. It's no problem. After we get back from town, go talk to Lucy and the others. I heard from your sister that you need to collect some holo data before the race. Lucy and the gang are also preparing for the Tour d'Inferno. You should be able to help each other out. โอเค
ทักทายใช่ไหมจะเดินผ่านไปหลายคนอยู่นะไปข้างล่างไม่ชอบแบบน้องวิ่งน่ารักเลยโดดสวิตช์ให้เลยหมดดีกับ Casa! I brought the proxy to say hi. Oh, Caesar. So this is the proxy from the city? Guess folks from New Eridu start working young, just like us. Caesar, who is this young lady? Young lady? You city folks talk funny. I'm Casa, the mayor of Blazewood. The Sons of Caledon have taken good care of our town. So if you need anything, just let me know. You can stay in the house behind me tonight. Sorry, it's still got some stuff that hasn't been moved out, but I'll get someone to clean it up. Hey, Casa. I notice a lot of people in town making these woven items. We don't have a choice. The pipeline to town still isn't fixed. Without a gas station, all we can do is make handicrafts to earn a living. Luckily, we got a big order recently. And with the Tour d'Inferno coming up, the sunflints are selling like hotcakes. Sunflint. What's a sunflint? Oh, it's a kind of handicraft woven from straw. During the Tour d'Inferno, almost every house in the old oil field hangs them up. งานกรรมที่ผลิตโดยเบสบูธสำหรับชาวเมืองในออนออยฟิลแล้วมันเป็นของตกแต่งที่สำคัญในช่วงเส้นทางโลกันตรงกลางวงแหวนมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์อยู่มันน่าจะมีความหมายอะไรบางอย่างโอเค This pattern looks like an upside-down person. Wow, Proxy! You're pretty smart. The upside-down figure is the first overlord of the Motor League. The elders in the Outer Ring also say this design is the face of the god of sun and fire, guiding the hero to ignite Cinder Lake and return safely from the hollow. Such a unique pattern must have a story behind it, right? Yup! Actually, this pattern represents the legend of the first Overlord's Tour d'Inferno. Though the old oil field can still produce oil, did you know the core oil field was swallowed up by a hollow decades ago? Wait, isn't oil susceptible to ether corruption? Mm-hmm. After the disaster, etheric matter seeped through the underground facilities and oil pumps, ruining the shallow oil reserves. But luckily, the collapse of the only deep drilling facility formed a unique natural gas vent. The burning gas kept the etheric matter from spreading further down. So the natural gas vent is Cinderglow Lake. The appearance of Cinder Lake saved everyone's livelihoods in the old oil field. But even with Cinder Lake, we can't rest easy. Natural gas and etheric matter burning together can easily turn into ether crystals building up around the lake. If left unchecked, more and more crystals will build up and eventually block the vent, extinguishing the lake. If that happens, the underground oil will be doomed. There was a time when Cinder Lake nearly went out. In order to save it, a young man and his friends risked their lives to enter the hollow and blast open an ether crystal using a special spark stone, just like the one in my hand. ก็เป็นเหมือนวิธีแค่นี้วัฒนธรรมเนี่ยนะแบบว่าเอาไปปาเสร็จแล้วก็ระเบิดให้แบบมันยังอยู่ต่อได้ใช่ไหมถึงจุดไฟมันไม่ใช่หินอะมันคือระเบิดว่ะสิ่งของที่ใช้รับรองการเข้าร่วมการแข่งขันเส้นทางโลกันภายในบรรจุเชื้อเพลิงเร่งปฏิกิริยาชนิดพิเศษเมื่อโยนลงไปในทะเลสาบแคสเปียสมันจะทำให้ก๊าซธรรมชาติและสารผลิตอีเทอร์ที่อยู่รอบๆทะเลสาบแคสเปียสระเบิดอย่างรุนแรงเพื่อกำจัดอีเทอร์ที่สะสมอยู่ But the hollow was treacherous, and they didn't even have a carrot with them. By the time they reached Cinder Lake, it was almost completely covered with crystals. Out of desperation, the young man rode his bike into the only spot that was still burning in Cinder Lake and managed to ignite it. So, everyone makes sunflints in memory of his sacrifice. Oh, Proxy. I never said the first Overlord died there. It's normal for the proxy to think that way. After all, everyone who went to Cinder Lake with him thought he was dead,
but a day later, he miraculously emerged from the hollow alive. Folks say the god of the sun and fire was moved by his bravery, allowing him to be reborn from the flames. Since then, the residents have drawn his face in the image of him diving into Cinder Lake on their sunflints. There's even a line from a folk song that goes, "Diving into the fiery sea, the hero returns valiantly." ก็เป็นเรื่องราวที่ดี That's นะ a great story. No wonder it's widely told. Uh-huh. Kids in the old oil field grew up hearing that story. They used to play games pretending to be the first overlord in the Torrid Inferno. Of course, the first overlord did more than that. After he returned, he gathered all the biker gangs in the old oil field and formed the Motor League. He also made the rule that the Torrid Inferno would be held every few years to prevent a similar crisis at Cinder Lake. Yeah, that's why the Torrid Inferno continues to this day. It's still a feat only the strongest bikers can accomplish, but for us residents, it's become more of a festival. ก็นะก็จะแค่นี้จะทำเนียมว่าจะเป็นเทศกาลเนี่ยไม่ใช่เลยว่าจะพอพูดถึงตำนานเส้นทางหลอกกันแล้วจะคุยกันได้นานขนาดนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะได้ยินในพวกนั้นก็โอเคท็อกซี่ฉันยังต้องหาเรื่องเกี่ยวกับการจ่ายไฟให้องค์กรของพวกนายกับคาซาอีกสักหน่อยนายกลับไปหาพวกลูซี่ที่ปั๊มน้ำมันก่อนแล้วกันไปนี่มันเป็นไงวะอ๋อถ่ายรูปโอเคคือไม่ต้องกด F ค้างแล้วสินะโอเคได้กดดิครับ Proxy, you made it. Proxy, didn't Caesar say you were just going to meet the mayor? What took you so long? พอดีคุยเรื่อง We ตำ saw นาน the sunflints in Blazewood and heard about the legend of the Torrid Inferno. So that's why Caesar was so pumped up. After all, that's her favorite story. She even said her dream is to become a hero, just like the first overlord. If she really wants to be like the first overlord, she better forget those childish fairy tales fast. But the first overlord was a real person though, right? Exactly. And it's because he actually existed that we should look at him objectively, no? I mean, the Torrid Inferno only happened a few decades ago. How come it's turned into this huge legend? But using an act of God to spread his story far and wide? The first overlord must have been pretty smart. Lucy, Caesar said this kind of old person talk will give you wrinkles. Nonsense! Don't listen to her lies! I use exfoliating face masks every day. No way I'll get wrinkles. Proxy, you can see it too, right? The Torrid Inferno is less about heroics and more about the first overlord securing control of the old oil field. Speaking of which, yesterday Caesar called you Montefiore. Lucy, are you related to the prestigious new Eridu Montefiore family? Prestigious? You're being a bit too generous to new money, aren't you? But yeah, we're family. So you're from the city. What made you give up that life? It's because I never wanted that kind of life where everything is already laid out for you. Plus, my dad only cares about profits and business. Exactly. It's different in the outer ring, especially in the old oil field. The Motor League is all about freedom and justice. That's what they say. But to survive, you can't forget about profits and business. Take the Sons of Caledon, for example. Employees need paychecks, vehicles need maintenance, and we need supplies that the city won't sell us. Which means we need connections and money. Proxy, I wasn't just making it up when I said the Overlord's faction is targeting us. The Sons of Caledon have had better rep than the Vanquishers these past few years. So, of course, they're jealous. But the recent bad routes we've been getting have hurt our income, and recruiting new members has been an issue. So, for the future survival of the Sons of Caledon, we have to take the Overlord's title.
ก็มองกันไกลนะ You've got everything figured out. I knew someone as sharp as Phaethon would get it. Brute strength and passion alone won't get you far. Just watch. It won't be long before I beat Caesar and take the sons of Caledon from her. Lucy, you wouldn't admit it earlier, but it turns out you lost last night. No, I didn't lose. It was just a momentary truce. ไม่แพ้ After ก็ all, ไม่ตั้ง prepping หลั for ก the ชั่วค Turd ราวเลย Inferno is what's most important now. I can put becoming the boss on the back burner. Proxy, let's talk business. The other Phaethon mentioned this morning that the lack of hollow data in the outer ring is affecting your ability to perform in the hollows. So for now, we'll be going into the hollows with you to gather data. Oh, I also need your help with something. The vehicles for the Tour d'Inferno need some modifications. We need to get a hold of the necessary parts. ในเวลานั้นเอง Wise, I'm back. กลับมาไวจังวะ Good job, Belle. ทำได้ Come on, เยี่ยมมาก I'll help you set up the HDD. No need. I just tested the voltage and network speed here. The HDD is working fine. Fairy and Eos are pretty excited to be in the outer ring, but it's a new environment, so it'll take some getting used to. ซ้อมมือก่อนดีไหม Let's warm up for the Tour d'Inferno with the work we've got on hand. All right, Wise. If you're ready, let's get going. ประมาณมีภารกิจบางสองอย่างที่ต้องไปที่ฮอลโลคือรวบรวมข้อมูลฮอลโลและซื้ออะไหล่รถยนต์หลังจากพวกทีท่าบอกประมาณว่าเราจะทำอะไรก่อนก็ได้ถ้าเป็นอย่างนี้ให้พี่เป็นคนเลือกแล้วกันพอติดตัวเสร็จเราก็ไปกันเลยได้เลยให้รู้รายละเอียดของภารกิจที่ทำเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ของ South of Caledon ก็ไปคุยกับเฟิร์นนิ่งกับไลเตอร์หรือเปเปอร์ดูแล้วกันขอไปทักทายทุกคนแบบไม่มีปัญหาฉันจะรอนะโอเคเบิร์ดดิ้งว่าไงบ็อกซี่เนี่ยไม่ได้หรอที่ไปนั่งสิเอาสูตรพิเศษของเบิร์ดดิ้งสักแก้วไหมมาเทนาเป็นเครื่องดื่มอ่ะฉะนั้นฉันคือบาร์เทนเดอร์ของ South of Caledon ไม่ว่าจะเป็นคนรถเครื่องดื่มทั้งหมดฉันเป็นคนผสมเองกับมือเลยนะเชื่อเลยครั้งนี้เจ๋งมากเลยสามารถดื่มเครื่องดื่มสูตรพิเศษของเบิร์ดดิ้งได้ถึง200 ลิตรรวดเดียวคนขับรถไม่เหมือนกันสักหน่อยไม่เหมือนกันตรงไหนและคนขับรถยนต์ที่วิ่งไกลๆก็ต้องมีพลังงานที่พอนี่เตรียมไว้ให้นายโดยเฉพาะเลยนะมาสิดื่มแล้วฉันจะได้มีแรงจะสู้กันเปรียบเลยกำลังคิดอยู่ว่าแบบเป็นน้ำมันหรือเปล่าเลยคงไม่ครับทางรู้นักกลัวใช่ไหมเป็นไงอร่อยไหมเผ็ดจังเลยพริกเสฉวนวาซาบิและขิงโอ้แต่ซีซ่าบอกว่านายไปแขกจะดูแลให้ฉันดูแลนายให้ดีและลองชิมสไตล์ของเราสไตล์ไหนวะลิ้นไม่พานพอดีตอนที่ยูซี่มาที่นี่ซาซี่ก็เคยพูดประโยคนี้เหมือนกันตอนนั้นฉันลองทำสูตรต่างๆมากมายแต่ซาซี่ชอบสูตรนี้ที่สุดเพราะไม่สิตอนที่ยูซี่เข้ามาซาซี่แบบพูดว่าจะให้เธอลองชิมความถึงกากของพวกเรานี่นะสวยกันไปหมดเลยขอโทษทีแต่ฉันทำเครื่องดื่มยอดเยี่ยมให้นายนะเป็นเครื่องดื่มที่ใช้ในตัวฟุตเป็นเบสที่นายรู้จักในตัวฟุตใช่ไหมมันเป็นเครื่องดื่มที่มีหลอดที่ส่งมาจากเมืองของอะไรนั่นแหละพวกคนขับรถชอบกันมากเลยเป็นไงเอาอีกสักแก้วไหมมานั่งคุยกันไหมเอามาอีกแก้วแล้วคุยกันได้สิแต่จะคุยเรื่องอะไรเครื่องวัดไฟของคุณเนี่ยเป็นยังไงมันสวยมากเลยใช่ไหมเวลาตกแต่งนานมากเลยด้านซ้ายเรียกว่าเช็คเกอร์ด้านขวาเรียกว่ามิกเกอร์ที่กดเบาๆก็เชื้อเพลิงที่ผสมอย่างที่ฉีดกระถางก็กลายเป็นเปลวไฟที่สว่างสวยชิ้นส่วนแกนกลางจากตลาดเมื่อในฟ้าบอกว่ามันเป็นอุปกรณ์ทหารสมัยที่เมืองเก่าล่มสลายนะเป็นไม่ได้เก่าไปมากไปหน่อยแต่ก็ได้ของดีที่คุ้มค่าอยู่นะไม่ข้อเสียเพียงอย่างเดียวคือควบคุมไฟได้ยากและลูซี่บอกว่าไม่ให้ฉันทำอาหารจนกว่าฉันจะสามารถควบคุมพวกมันได้อย่างเป็นอย่างก็จริงมีที่อยู่หลักแหล่งไหมที่อยู่ในไปถึงบ้านที่สร้างจากพื้นดินกันหรอใช่ว่าหลายๆคนเลือกที่เป็นแกงแนบปิดไม่อยากใช้ชีวิตหน้าเบื่อเรื่องเจในที่เดิมๆแล้วแค่มีรถคันกวกกับเพื่อนๆก็สามารถไปได้ทุกที่แล้วอัลเทอร์ลิงกว้างใหญ่มากเลยนะและบริษัทของเราก็มีสถานีขนส่งสินค้าอยู่หลายแห่งแต่ว่าค่ายก็เป็นค่ายที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันน่าจะจอดรถไว้ที่นั่นนานแค่ไหนก็ได้ไม่โดนขโมยใช่ไหมโอเคไป
จะเป็นอะไรก็มาหาฉันได้ทั้งเครื่องดื่มทั้งนอนหลับสบายก็อยู่ที่กระตี้กระเป๋าทั้งคืนแต่แนะนำให้ลองพร้อมกันนะลองเพราะว่าก็ตายครับเลยโอเคคุยหมดแหละไปเตอร์อีกวะอ๋อสองคนนี้ใกล้ๆกันเลยไปเตอร์ว่าไงพอดีฟ็อกซี่คิดไปถึงเลยว่ารังแกพวกนายสองพี่น้องจะไม่สามารถอยู่ในฮอลโลนั้นได้นานเหมือนกับฉันต้องสู้เป็นนักสู้มืออาชีพกับตัวเลือดนี่น่าฉันถึงได้รู้สึกสนิทสนมกับนายคนกลัวเลือดเหรออัปเตอร์ลิงเป็นสถานที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ประมาณนั้นมั้งประมาณนั้นฟ็อกซี่นายยังอยากรู้อะไรอีกไหมลองก็อยู่กับแก๊งนี้มานานแค่ไหนแล้วไม่นานเท่าไหร่ยังอ่อนหัดกว่าลูซี่อีกด้วยทำไมถึงเข้าร่วมง่ายมากเพราะป่าเสนอราคาที่ฉันไม่อาจปฏิเสธได้จริงๆแล้ววิธีหาเงินในอัปเตอร์ลิงมีมากกว่าที่นายคิดเยอะเลยบางครั้งแค่ย่อเข่าแล้วก้มหัวลงก็ได้นะแต่น่าเสียดายหัวเข่ากับประตูเพื่อครองฉันดูเหมือนจะไม่หยุดเหมือนอย่างที่ฉันคิดไว้เรื่องข้อมูลในการรวบรวมข้อมูลฮัลโหลนายทายถูกแล้วมันก็คือเสาข้อมูลที่รุ่นพี่บิลลี่เคยใช้ในฮัลโหลก่อนหน้านี้นั่นแหละเพราะมันแค่ขอถูกทิ้งแล้วเวลาบริษัทที่เกี่ยวข้องกับอีเทอร์ในเมืองทำธุรกิจก็มักจะระวังเป็นอย่างดีก็ต้องขอให้นายใช้แก้ขัดไปก่อนเพราะว่าอัลเทอร์ลิงจะขโมยเทคโนโลยีหรอไม่หรอกต่อให้มีอุปกรณ์ใหม่ล่าสุดเทคโนโลยีอีเทอร์ของอัลเทอร์ลิงก็ยัดก้าวข้ามนั้นก้าวหน้าขึ้นเพราะอุตสาหกรรมนี่มันซับซ้อนและใหญ่โตมากเกินไปและมีของสำคัญอย่างlost data อยู่ในเมืองด้วยแต่เนื่องจากพวกนี้บริเวณบ่อน้ำมันเก่ายังมีน้ำมันคือไม่ต้องฟังคำสั่งของพวกเขาในด้านพลังงานบริษัทใหญ่พวกนั้นเลยไม่พอใจกันมากโอเคไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณครับไฮเปอร์ว่าไงสวัสดีพ็อกซี่อย่าเครียดเลยที่ไม่มีงานอะไรจะมอบหมายให้หรอกจะทำธุรกิจธุระของเธอเถอะอยากรับพักเธอสักหน่อยคนหนุ่มสาวที่มารยาทดีจังเลยนะนี่แหละทราบซึ้งจริงคนเองก็ดูคนหนุ่มสาวที่ปากหวานจริงฉันทนไม่ได้ได้แอบบอกอะไรให้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นฉันเป็นคนที่มีอายุมากที่สุดใน South of Caledon เลยนะคนในเมืองก็พูดกันอยู่ว่าถ้าอยากมีใบขับขี่อัลเทอร์ลีก็ให้หากระดาษขาวๆมาทักไปแล้วมาทับรอยกรงเล็บของอีกัวน่าลงไปก็พอก็หากระดาษขาวไม่ยากหรอกแต่การจับอีกัวน่าในสิต้องใช้เวลาหลายเดือนเลยจริงเหรอฉันไม่เชื่อฉันล้อเล่นนะแต่ที่เราสามารถเรียนขับรถได้ในเกาะคนในเมืองเยอะมากเลยทีเนี้ยก็อารมณ์เหมือนแบบว่าอย่างประเทศไทยใช่ไหมแบบว่าถ้าเป็นแบบมันนอกใช่ไหมอย่างที่ผมอยู่ก็ถ้าเด็กก็ขี่มอเตอร์ไซค์เด็กมอเตอร์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ได้เลยก็แบบแต่แบบไม่มีใบขับขี่นะอาจจะมีแบบว่าโรงเรียนแบบว่าไปทำกับกระดิกเคยเห็นแบบว่าตอนผมอยู่ม.ปลายมันจะมีแบบว่าใครเทศบาลใช่ไหมแบบว่าโอเคใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์ใครอยากได้แบบขี่ก็ให้ลองไปร่วมดูอันนี้ก็มีแบบขี่แบบน่าจะชั่วขาวมั้งหรือไม่ก็สลับนักเรียนเลยนี่ก็เหมือนกันแบบอยู่บ้านนอกก็ต้องแบบที่ไกลใช่ไหมก็ต้องมอเตอร์ไซค์ขับไปอยู่ดูแลค่าในช่วงเส้นทางหลอกกันถ้าเธออยากจะรู้อะไรก็มาถามได้ตลอดเลยนะงั้นคุยต่อเธอมีหน้าที่อะไรเป็นคนขับรถบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่นะไม่ได้เหยียดนะขาถึงล้อ ขาถึงล้อเลยแต่ตอนนั้นคนยังค่อนข้างน้อยนะที่ต้องเดินทางไกลและเร่งด่วนมีครั้งหนึ่งที่เป็นคนรับผิดชอบเองแต่พักนี้พวกเด็กใหม่เองก็เก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วบางทีฉันก็อาจถึงไว้ที่แค่ดื่มชาร้อนๆแล้วดูแลเขี้ยวเหล็กแล้วก็ได้เขี้ยวเหล็กคือรถบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ที่สุดของพวกเราออฟคาเลเดนั่นไงเธอเห็นไหมจอดอยู่ทางค่ายนั่นแหละอุปกรณ์พ็อกซี่ของเธอก็วางได้เหมือนกันนะเขี้ยวเหล็กทั้งสวยและมั่นคงอยู่กับพวกเรามาหลายปีแล้วแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีรถรุ่นเดียวกับมันเลยก็เอาเธอมันไปแลกเป็นเงินรางวัลจริงๆแล้วก็ฉันคงใช้เงินที่ได้มา
หาเพื่อนให้กับเจ้าเคเด็กนั่นแหละจะไม่ไปเส้นทางเดียวกันหรอแล้วทีนี้ต้องส่งสมาชิก3 คนเข้าร่วมการแข่งขันเส้นทางเดียวกันซึ่งกฎที่ตั้งมาตั้งแต่สมัยของโอเวอร์ลอร์ดรุ่นแรกแล้วเหตุผลหลักๆมันจะเป็นเพราะต้องการจัดทีมที่เหมาะสมมากขึ้นอะไรนี่แหละทีนี้เองก็เข้าใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่หรอกแต่ปกติไม่เคยกับการขับรถบรรทุกขนาดใหญ่ทีนี้ชอบมอเตอร์ไซค์ก็เถอะแต่ก็ไม่ค่อยคล่องอยู่ดีจริงๆช่วงนี้เขาว่าไม่ช่วยป่าดูแลธุรกิจแต่คาซานบอกว่าปั๊มน้ำมันตรงนี้น้ำมันหมดแล้วเพราะงั้นป่าเลยสั่งให้นี่มาส่งน้ำมันไม่มีอะไรอยากดูแล้วโอเคไปภารกิจต่อไปเตรียมตัวเสร็จแล้วตรงกลางหมู่บ้านต่อสู้ตำแหน่งความท้าทายที่คาดไม่ถึงผู้ซื้อที่ไวหยุดสายลมอ๋อทำกับตรงนี้เลยสินะหนึ่งนะพอลองทำกับตรงนี้ไม่เหนื่อยหรอวะต่อสู้ไปมีใคร Only the brave will win. That's me. ไม่เป็นไรเราทดลองใช้ก่อนกันนะไหนตัวใหม่มาก็อยากเล่นตัวใหม่เลย ไม่ใช่อะไรเปิดก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเซ็งเงี้ยแล้วครับ The Sons of Caledon are here, as expected. Let's move. Stick to the plan. ไม่นานหลังจากนั้นที่ไหนสักแห่งของโลก Hey, hey! Wise and everyone from the Sons of Caledon, can you hear me? Our mission is to collect holo data. Wise, you know what to do, right? Got it. Find the safe areas and put enough data piles down. Don't worry, Proxy. Unlike Billy, we won't let the ethereals chase you around. ทำไมเรียกว่าบุลลี่ Can I ask a question? Lighter always calls Billy brother. Is there a reason for that? Oh, that's because every biker gang in the old oil field has champions. Lighter and Billy are our champions. The first overlord established that any gang joining the league must act with honor. Normally, the overlord mediates disputes, but if he's not around or an agreement can't be reached, they settle it with a duel. That's where the champions come in. The boss is right. Champions bear the honor or humiliation of the entire gang. We also serve as the leader's bodyguards. However, considering the boss's strength, she really doesn't need protecting. What did Big Daddy say again? A ruler doesn't need to be the strongest or the smartest. Just someone who can unite the masses. But in the Sons of Caledon, I just so happen to be the best fighter. How can you say that? Lighter doesn't have enough to do, and it's all because you can't control your temper and get into fights yourself. I even had to find other tasks for him to do. Proxy, to be honest, for the longest time, I thought Lighter was here just to do odd jobs. Well, Lucy sure knows how to get the most out of the money she spent. Master, you have reached the data collection area. Great. It's just up ahead. เห็นมีคนแบบว่าเล่นเลย Data pile 1 initializing. สะดุดเลย มีคนไหนวะ
เริ่มอยากได้แล้วไม่หลบแล้วจังหวะนี้ Activation complete. Next installation location has been marked. Lucky it's not too far this time. Cool. Grab that data pile and let's move. Right away, Your Highness. โอเค Data pile 2 initializing. เตี้ย Activation complete. We just need to install one more, and it's done. ไปกรอบ The perfect installation location has been selected for you. It'll be a lot more perfect if it were closer to us. Data pile 3 initializing. Watch out. More ethereals incoming. I'll bring home the win. ระยะมันไกลสักเป็นแต่ว่าในตอนดึกอยากให้มันแบบใกล้กว่านี้เลยใกล้กว่านี้จะได้ลากมาได้เลยตอนนี้ขอดูท่าดิกดค้ามีแจ้งสปอร์ตเพียงพอสกิลพิเศษโจมตีปกติโจมได้ตีได้กี่ครั้งวะ6 ครั้งโอเคเป็นเดินผ่านเริ่มต้องผ่าน Victory is in sight. One step further. พาไปเลยเลย Activation complete. Nice. On to the next. เอามีพวกใหม่มาจะเอามาโอ้โหมาต่อสัญญาณ Warning. Biosignals detected near data pile 2. Let's go, Belle. ตัวขโมยอ่ะสารข้อมูลที่เคยจำไว้ที่หายไปแล้วเมื่อกี้สอบข้อมูลสัญญาณเกี่ยวภาพบนพื้นมีร่องรอยของการรื้อถอนสาวข้อมูลเหมือนจะโดนขโมยไปแล้วก็คงยังเดินทางไปไม่ไกลลองหาปลอกแปะแทนที่ดีของบริเลตเวลานี้เป็นเส้นทางที่เรามาก่อนอันนี้ของบริเลตยังบนพื้นยังดูเหมือนเดิมเราไม่ได้ไปออกมาจากทางนี้โอเคก่อนหน้านี้ดูมีเส้นทางขวางอยู่เห็นว่าคงมีคนเดินออกไปจากทางนี้ไม่ชนสิ่งขวางจนล้มน่าจะเป็นพวกที่ขโมยสาวข้อมูลไป Is this a hidden fissure? โอเคเราแยกเลย Biosignals detected nearby. ใกล้ Hurry up! เร็วๆหน่อยเจ็บปาก Lighter! Lighter. Do you know those ผิด people? ทางครับพี่ Don't think so. But judging by their get-ups, they're in a biker gang too. I'll take you! Take this! แพรรี่แพรรี่โอเคแพรรี่โอเคมาเลย Amazing play. กระท่านี้ฉันเมื่อซัพพอร์ตเป็นหรอวะ
างล่างโอเคแล้วก็เกาะผมไม่เกาะละ Hold it right there! I've caught you red-handed, you bunch of filthy thieves! Hey, little girl, watch your mouth. Who you calling a thief? You, obviously. The data piles you're holding are the property of the Sons of Caledon. We put them there ourselves. Which biker gang are you running with? You should be ashamed of yourselves. Who we are is none of your business. You say these are yours, but can you prove it? Of course. These data piles come with receipts. All I'll have to do is just compare them with the registration numbers. You're that Lucy something from the city, aren't you? Yeah, we've heard about the loudmouth strategist of the Sons of Caledon. It's clear you certainly know how to talk a big game, but we're not buying it. Look at these piles. There's no number on them at all. Huh? The numbers on the data piles are gone? You see, these data piles were just abandoned in the hollow. Unclaimed equipment. According to the League's rules, it's finders keepers. To think the Sons of Caledon would try to snatch our stuff using such a feeble lie. คือที่ออกไปว่าไอ้เรื่องนำเรือว่าฉีดได้ปะ At first, I thought you were just small-time crooks, but you've clearly come prepared. Lucy, what are you talking about? To grind off numbers engraved on a metal surface in such a short time, you'd need a specialized grinder. Since they've even gone to the lengths of preparing that kind of equipment, they must have planned for this well in advance. Ah, I see. Since Lucy doesn't want me meddling, I'll leave this to you, Lighter. Got it, boss. Looks like it's my time to shine. Listen up. I may not know the reason, but it looks like you're looking for a duel. Yeah, since we're all bikers, this is the only fair way to solve a conflict. อ๋อ Lighter, they say you haven't lost a single duel since becoming a champion of the Sons of Caledon. It's time to remind you of the humiliation of defeat. I don't think you'll be forgetting the Ember Arena anytime soon. Yes. It was tough going for you for a while, huh? Taste of pain must still be fresh in your memory. To be straight with you, our champion's from there too, but while you were twiddling your thumbs, he built up a 20-fight winning streak. Wait, it can't be. Bet you're shaking in your boots, Lighter. That's right. You know just who we're talking about. ใครเอ่ย Sorry, what's his name ใคร again? ไม่รู้ใครเหมือนกัน You smug jerk! It's me, Bellum! You ended my 21 streak! You cocky bastard! Just because you're handsome, skilled, happier, and handsome! You think you can just forget my name? Wait, did he just say you're handsome twice? Bellum, huh? That's cool. I'll remember you. Don't give me that crap! You've already said that 3 times! Enough talking. Our briefings today. Right here, right now! วัดประมาณ Lighter, it sounds like you're tougher than Bellum. But all that stuff about you Lucy before, is that all true? Of course it's true. I mean, winning isn't everything in that kind of place. Hey, Lighter! You'd better take this seriously. Don't try to find excuses when you lose. ใครรู้โอเค And the winner
แพ้ที่ But stop yelling my name like that. แพ้รี่แพ้รี่วันนี้เป็นใครเขาเลือกตีต้าเลยจะพอได้หรอ Lost. ตำแหน่งคอมมาน Bellum ด์ lost? What should we do now? We were told that... ตัวสายใช้ก็แบบนี้แหละครับแพรรี่ดี Don't do anything. จริงด้วย Leave the data ก็ piles คื to อ the Sons of Caledon. เหมือนวันตะเกีย I'll take เขาให้ responsibility ตี for ต้าโดย this. เฉพาะหรือเปล่าวะ Okay. จะได้กดแพรรี่เหมือนกัน Okay. Understood, Bellum. Lighter, I came here to face you. Now that we fought, according to league rules, I concede defeat. I just didn't expect that after all these years, I still couldn't beat you and reclaim my honor. No, you're wrong. You never needed to reclaim any honor in the first place. I didn't mean to forget your name, it's just that everything in the underground fighting scene means nothing to me. What? Hurting an opponent for money, taking a dive for money. That life has nothing to do with honor. Only those with no choice step into the ring. You were no different back then. You've got the skills to leave that place behind and become a biker gang's champion. Why leave your heart in that dark, cramped hellhole? Lighter, you mean... Be grateful for the outer ring. It doesn't care about your past or where you come from. If you've got the skills, you rewrite your fate. If you just want to test your mettle against me, say the word. I'm down anytime. After all, I've got a rival that I've been itching to challenge for a while อยากได้ now. พี่แกมาเล่นจริงเลย I will. Lighter, thank you. No problem, Bellum. ลืมชื่อใช่ไหม Lighter, you never intended on remembering my name. You're just messing with me again. Wait, aside from the name thing, I meant everything I said. That doesn't make me feel any better. ลืมชื่อนะรู้สึกอยากได้พี่แกไรเตอร์มาแบบสายหมัดใช่ไหมเห็นท่าละอยากเล่นอยู่ไปอีกอันหนึ่งซื้อจุดสายลมเลยจะได้ที่แบบว่าทีวีจะน้อยลงแต่ก็ไม่เป็นไรครับใจได้มวนนิ่งเล่นไงวะตัวยังไม่เข้าเลยไม่นานหรอกจ้ะงั้นกูเลยได้กลับทำงานรีไซเคิล The place that refits old vehicle parts is just past the hollow entrance. We'll be there soon. Oh, actually, I've got a question. I heard from Wise that the factory in the hollow sells parts after they've been sorted. If that's the case, why not just buy them outside the hollow? It's simple, really. With so many bikers in the old oil field, the leftover parts that do end up reaching the market are the ones that no one wants. อ๋อ Exactly. It's like if you want top quality fresh fish. Someone has to set out to sea early in the morning and use an airship to get the ingredients back to the kitchen. มันจะเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ It's just fish. Is all that really necessary? Proxy, it's way easier for us to come into the hollow to buy stuff, compared to the hassle city folks go through just to have a meal. วนนิ่งกดค้างเพื่อใช้ท่าพิเศษฮะพลังงานเพียงพอสามารถสร้างเสียหายธาตุไฟอนาโบลีไฟ50ใช่ไหมโห
ethereals. Watch out. Don't worry. I'll take care of them. That's right. We can try out our new fuel. Watch out! I can take them. ไม่เห็นเลยมันเลยขอดูท่านิดนึงมันยังงงท่าในตัวบูใช่ไหมกดโจมตีปกติได้5 ครั้งกดค้างนะฮะหมุนตัวแล้วพ่นไฟอย่างต่อเนื่องสามารถกด E นะ These traps are in the factory to keep ethereals out. They're really dangerous. Hard to say which one is more dangerous. Just I'm gonna Bernice, burn them to the there's a lot ground. of ethereals around here. Just see it as us helping the boss at the recycling plant clean up again. มีสายดาเมจได้เลยเป็นเดินนี่ต่อ The parts recycling plant is just up ahead. Reminder, the ether concentration here is quite low, and spatial stability is normal. Greetings. By the look of your gear, I take it you're from the Motor League. Hey, old-timer. We're looking for some bike parts. So, you're here for parts too, huh? Unfortunately, we're out of stock until the Torrid Inferno is over. Say what? The heck's going on? คนเมาแล้ว Some youngsters came by this morning and bought up all of my stock. Huh? I warned them that buying up everything would make things difficult for my other customers. But the Thyron girl leading them seemed awful fiery, and they paid well above market price. Oh, she said she's from the Sons of Caledon and that they were prepping for the big challenge since they finally got a spot to compete. Wait, do we have any Thyrans? Grassy, Woody, and Bricky aren't girls, right? Bernice, the heart of the matter is that someone impersonated us and bought everything here. Wait, what did you say? We're the real Sons of Caledon. We have no idea who those other people are. Damn, not only did they keep us from getting parts, they also tarnished our reputation. They played their hand well. Well, actually, the whole thing just feels wrong to me. If you can persuade her to change her mind, I won't object. Just, don't mention it was me who told you. Where did those people go, old man? Oh, after they bought everything here, they headed straight to the abandoned vehicle graveyard deeper in the hollow when they heard there were more parts there. ไปครับ Looks like we've still got a chance to catch them. Let's get going, Proxy. แดงตีกัน I need to go to the They can vehicle still do graveyard to business get my here. bike back. Can we make it in time? Don't worry. This way. There's a spatial fissure nearby. We'll be able to rendezvous with her soon. เขาตั้งระเบิดไว้หรอ Oh, Proxy, I knew we could count on you. The rendezvous point is near the highway. Almost there. Master, please be aware. Explosive items detected in the vicinity. Watch me burn him to the ground. Warning. Bernice has activated reckless charge mode. Who's that?
terrible taste. Someone who uses frozen damsel in distress as their internaut username has no right to question my taste. This one won't be easy. Watch out. Why aren't you laughing? Catch this one! Home run! ไม่รู้ว่ารู้สึกที่ดูแลเลย My turn! Biosignals detected in the area ahead. นี่แหละ Great. Piper's already here. I can finally get my back. Wow, Piper! You brought the vehicles! I'm just heeding the proxy's call. Little old me wouldn't keep you waiting for a minute longer. จะบอกว่าขี่รถ Your rides are here for you. Let's get a rollin'. Thanks, little old you. Guys, let's ride! Slow down, Bernice. You're going too fast. It's time to find out who's the fastest. We might be able to get ahead of them. Ooh-wee. You young'uns sure got some fire in your belly. Proxy, get on. Let's head out. จะบอกแข่งรถนะขี่รถแล้วเอาอย่างโอเค Perfect. We're the first to get here. I was thinking, since we have the upper hand, we might as well call it a day. But seeing you like this really brings out my predatory instincts. เฟอร์รี่ไหมครับ So soft. So warm. Are you crazy? Huh? Don't all kitties love being warm and toasty? Bernice, are you okay? Hey, there's a proxy! รถเบิร์นเบิร์น Great. It's rude to stroke someone's tail if you don't know them. Oh yeah! The first time you meet should be a scratch under the chin, right? Don't patronize me. Doing the Randy. ลืมครับลืมแพรรี่ The enemies are tired. Keep it up. Hey! That's down. We haven't had enough fun yet. How come this monster is so โอ strong? เคจบยังดูท่ามอนไม่เต็ม Okay, that's enough. I give up. What? You give up? Hey, what's that supposed to mean? Explain yourself. It means the refitted parts will be returned, and I'll give up the parts from the vehicle graveyard. So let's just pretend none of this ever happened. Huh. Pretend none of this ever happened? What? Feeling hard done by? After I bought the parts, no one else should have come by. This shouldn't affect the Sons of Caledon's reputation. Besides, if my employer finds out I failed, it won't do me any good either. So I'll say the job's done. You benefit from this too. Pretend none of this ever happened? Come on, what's your deal? What more do you want? Oh, but we were having
now. What? Kitty, you're really good. I've never seen a Thyran as skilled and cute as you before. Cute? Wait, what are you talking about? I mean it, and it looks like the legends are true. Cat Thyrans aren't loyal to their masters. I'm just a mercenary working to get paid. And about my employer, honestly, I'm not a big fan of him. But I can't reveal his identity. I don't want to cause trouble for myself, so don't even go there. That's okay. We won't ask. Hey, Bernice! This isn't your decision to make! Leave her be, Lucy. Once Bernice has her mind made up, nothing's gonna change it. Kitty, if you don't like your current employer, why not join the Sons of Caledon? Huh? Aren't you afraid I'll betray you? No one's safe from the sharp claws of a cat Thyran. Don't worry, I've heard that kitties choose to partner up with only the strongest. The Sons of Caledon can definitely live up to that. We'll see. Once you've actually proven you're the strongest at least. And stop calling me Kitty. I do have a name. It's Pulchra. Okay, Pulchra. Let's play again next time. With a playmate who doesn't know their own strength? I think I'll pass. But I am partial to warm places. โอเคครบแล้วแต่วันนี้ก็แบบว่าเคยดิหลังจากกดค้างใช่ไหมแล้วก็กดสกิลเอกก็แบบเบิร์นมันดีโอ้ยเยี่ยเลยอิ่มจังเลยอาหารเย็นหลังเลิกงานมักอร่อยเป็นพิเศษเสมอเปิ้ลทำอาหารเก่งมากว่าจะเป็นปอกเปี๊ยะอะไรก็ไม่รู้หรือเป็นบาร์บีคิวที่ชอบจัดเนื้ออะไรก็ไม่รู้แล้วคนจะกินไม่ได้เลยมันจะเห็นขาแมลงนะที่อาหารที่มีโปรตีนเยอะเป็นของดีทั้งนั้นฉันยังรู้สึกว่าเข้าใจชีวิตในอัลเทอร์ลิงมากขึ้นด้วยพี่มือถือของพี่ดังอ่ะมันจะมีข้อความส่งมาใครส่งมาอีกเองดูสิว่าไงมีเรื่องอยากคุณด้วยหน่อยฉันรอนายชีวิตกระท่อมถ้าหลักปั๊มน้ำมันนะสิออกมาอย่างนี้อย่าบอกใครนะโอเคสวัสดีครับสุดสวย Proxy, sorry to call you here so late. I'll cut to the chase. I have an extra commission for you, and I need you to keep it secret. Can you explain more? You must have noticed. Lately, every time we go into the hollows, we're met with one obstacle after another. Ugh, it's clear someone has it out for us. I did a background check on Bellum and Pulchra. There's no public info linking them to any biker gang, but I bet they've got something to do with the Vanquishers. You don't suspect any of the other biker gangs? The Torrid Inferno is a head-to-head duel between us and the Vanquishers. Since one team will end up with the next Overlord, it's best not to cause trouble right now. Also, knowing Lucius, there's no way he's not involved. But we don't have solid proof, so we can't do anything about it. Proxy, I expected some tricks from our rivals, but something's off. Their intel is always right on the money. If they didn't know about our plans ahead of time, how could they keep getting the jump on us? Someone in town must be feeding intel to the Vanquishers. Do you have any suspects in mind? Not yet. Blazewood mostly backs us to win, so I need to investigate. I'll look into it. I might need your help further down the line, though. Don't worry. Phaethon will take the commission. Thanks. Oh, and just a reminder, don't tell the others, especially Bernice and Caesar. Bernice can't keep a secret, and as for Caesar, well, never mind. You really care about Caesar, don't you? No way! I have intel Caesar doesn't know, which means I have the upper hand. That's all. Anyway, I'll contact you once I get a breakthrough.
Wait for my word. Bye. อยากรู้เรื่องอะไรอีกปะเกี่ยวกับยูเซอร์จะถามฉันทำไมรู้ว่าเขาเป็นคนทำเหรอคุณหนาภาพความเป็นลูกไม้ที่ยูเซอร์ชอบที่สุดเลยล่ะทหารรับจ้างที่มีอิสระฐานะเป็นอิสระและชุบตัวเองสะอาดตั้งแต่เขาได้เป็นผู้ช่วยของโอเวอร์ลอร์ดเขาใช้ลูกไม้ประเภทนี้ไม่น้อยเลยถ้าในถ้าผู้เปิดเราสัก2-3 ครั้งก็เข้าใจเองได้อันนี้อีกกำลังสงสัยว่าอุบัติเหตุที่พวกนายเจอตอนมาที่อัลเทอร์ลิงอาจจะเกี่ยวข้องกับเขาก็ได้รู้สึกอุบัติเหตุก็ไม่ชอบพาเขากดเหมือนกันฉันเคยตรวจสอบแล้วมันต้องขอสมาผ่านนักสิ่งนักบินในวันนั้นจะไม่มีคันไหนใช้เส้นทางนั้นเลยถ้าใจลิงมาที่พ็อกซี่เราตัดสินใจเรื่องเชิญพ็อกซี่มาตั้งแต่ตอนอยู่ในเรสบูแล้วข้อมูลว่าไม่ล้วนไหลแน่นอนแต่ข้อมูลรถบรรทุกสินค้าที่เข้าเมืองมีการลงทะเบียนไว้ในสมาพันธ์พ็อกซี่ซึ่งไม่ใช่เรื่องยากที่ยูเซอร์จะได้รับปัญหาเป้าหมายของประตูน่าจะเป็นการสร้างความเสียหายให้กับสมาชิกทรัพยากรของเราเพื่อเขาต่อสถานะการเข้าร่วมการแข่งขันขอโทษในนั้นที่ทำให้นายต้องมาเข้ามาหัวพันด้วยเงินของบ็อกซี่ก็มีแต่เสียอยู่แล้วเยอะมากแล้วนะฉันกลับก่อนบ็อกซี่นายเองก็รีบกลับก่อนมีสายดึงพวกเราเลยไปกดแป๊บกดไม่โดนโอ้กดยาวเลยพี่กลับมาแล้วเหรอลูซี่คุยอะไรกับพี่เหรออย่างนี้เองลูซี่กังวลก็มีเหตุผลดีนะแต่คนระวังภัยคุกคามจากผู้อยู่ใกล้ตัวมากกว่าประตูที่ทำเรื่องชั่วร้ายที่การตรวจสอบของลูซี่ค่อนข้างต้องใช้สักระยะเวลาหนึ่งจนไม่มีคำขออื่นเราต้องพักผ่อนและทำเรื่องที่ตัวเองอยากทำมาเถอะงั้นเอาตามนี้วันนี้ดึกมากแล้วพี่ก็รีบไปนอนเถอะที่นอนเราดีกันโอเคไปพักแล้วกันแล้วเข้าไปในห้องตัวนอนบนเตียงนุ่มพอดีเพราะกลิ่นที่หอมคนได้ถึงข้อมูลที่เราที่เปิดเผยแล้วก็สู่ข้อวิชาด้านการความเหนื่อยล้าทางจิตใจจากการกลับมาจากบอลโลกรถเดียวก็หมดเวลาในค่ำคืนนี้แล้วและเช้าวันใหม่ของออเทลลีก็ได้เริ่มต้นขึ้นโอเคภารกิจใหม่ใช่ไม่ใช่ความสำเร็จใหม่เทคนิคการต่อสู้เกิน100,000 หน่วยในครั้งเดียวทำได้ด้วยเหรอพี่ไม่รู้เหมือนกันลำหนึ่งจะค่อยคุยใครเอ่ยเมื่อกี้มาอะไรกันเนี่ยพี่นายไปได้แล้วมีของบางอย่างอยู่บนถนนข้างหน้าผ่านไปไม่ได้ของอะไรไม่เห็นมีอะไรเลยทีนี้แล้วนายก็แค่ไม่กล้าเหยียบคันเร่งคิดตามไม่ทันจริงตอนที่คุณบอกให้ฉันพยายามหน่อยที่จะให้เหยียบคันเร่งสิมึงจะไปเถียงอีกไม่เชื่อในฝีมือการสอนของตาแก่แอนดรอยงั้นเหรอคุณไม่ได้แก่เลยสักนิดฉันไม่เชื่อคุณนะแต่มันยังมีบางอย่างอยู่บนถนนจริงๆมันส่องแสบระยับด้วยแหละจะเกลียดได้แล้วดูนี่สินี่มันอะไรนะไม่ใช่ดูนี่มันคือหรืออะไรกันมันไม่ได้คิดแบบนั้นเพราะใส่ใจมากเลยชะลอความเร็วลงด้วยตัวไปเหรียญใช่ไหมเวลาขับรถภาพเรื่องอะไรสำหรับพวกนี้นะสิ่งที่นายต้องสนใจก็คือการเชื่อมต่อจิตวิญญาณระหว่างนายกับเจ้าอสูรเหล็กคันนี้นั่งคล่อมอยู่เท่านั้นและต้องจับตัวเองให้ดีกว่าถึงจะเข้าใจยานที่นายขับอยู่อย่าละสายตาไปจากข้างหน้าการไข้เขวต่างๆล้วนสะท้อนถึงความอ่อนแอใจของอสูรจิตวิญญาณจิตใจคนมักพูดถึงคำพูดที่ฉันชอบฟังทีแต่กลับด้วยพูดด้วยวิธีฉันไม่ชอบฟังเอาซะเลยนายไม่อยากเป็นผู้ชายที่อ่อนแอหรอกใช่ไหม Pro of
ฉันก็อยากอยู่แล้วฉันจะลองอีกครั้งเพราะว่าความสนุกสุดของอัลเทอร์ลินถ้าแบบนี้สิฉันอยู่เป็นเพื่อนนายไม่ว่ากี่ครั้งก็ตามดูเหมือนทั้งสองจะลืมเหรียญนั้นไปแล้วเพื่อป้องกันไม่ให้เหรียญนั้นรบกวนการขี่ของเทลออฟอีกรีบกลับขึ้นมาดีกว่าโอเคเหรียญใหม่ตำแหน่งทางขยะพื้นที่ชั้นบนพื้นที่ชั้นล่างร้านอาหารจะบอกว่าเป็นร้านอาหารดิคืออะไรได้บ้างเหมือนเดิมสถานะเดิมโอเคเหมือนเดิมเอ้ยมีแหล่งเงินปะไม่ทันหลักแหล่งโอเคนึกว่าแหล่งเงินดูผิดมันต้องมีเหรียญอีกใช่ไหมตำแหน่งคือมันต้องกดตรงนี้ใช่ไหมโอเคปะยังเลือกไม่ได้ผมจำไม่ได้เวลาดูมันต้องดูยังไงวะพี่มันนั่นเหรอฉันมีเรื่องอะไรเหรอไปมันเหมือนจะใส่ใจเรื่องนี้มากเลยนะไม่ว่าเกิดนี้ก็ส่งข้อความไปหาลูซี่ถ้าถามความคืบหน้าการตรวจสอบเธอดูสิไม่แน่อาจเป็นเรื่องที่พวกเราพอจะช่วยได้นะเรื่องก่อนหน้านี้ซี่ในสคมาหาที่จังหวัดพอดีช่างกำลังไปหาอยู่เลยลูกของเราก็แหละเจอหนอนบอนไส้แล้วเหรอน่าจะบ้างแต่มันเรื่องอย่างนี้แหละก็ค่อยๆบอกหน้าแล้วกันฉันอยู่ที่นี่เราพบกันครั้งสุดท้ายโอเคจะไปละฉันจะรอนะOh, Proxy, it's you. Are you looking for Lucy? คุยเรื่องรายละเอียดเส้นทางเรากัน I wanted to go over the details of the Tour de Inferno with Lucy. Proxy, you really know how to keep your mouth shut. That's good to know. I've said it before. If you can't keep a secret and are slow to react, you're not cut out to be a proxy. Was that just a competency test? Looks like I passed, huh? Yep, you're the real deal, Proxy. Definitely someone the Sons of Caledon should work with long-term. Don't let Piper's usual careless facade fool you. She's actually pretty cautious. Sorry about that. Just little old unreliable me. Anyway, let's get to the real issue. The informant problem. Here's the deal. Ever since we've set up camp here, I've noticed something odd. Every time Blazewood ships out their handicrafts, Casa always leaves town for 2 or 3 hours at night, carrying hollow gear with her. Since Lucy told me there might be a mole, one night I pretended I couldn't sleep and talked to Casa when she was about to leave. She said she was out for a stroll because she also couldn't sleep, and then she just went back inside as if everything was normal. But an hour later, she snuck out of Blazewood again. Looks like Casa could very well be the informant. Ugh, this is terrible news. Casa's relationship with the Sons of Caledon goes back longer than I've been around. We set up camp here because of that trust. And to Caesar, Casa has always been like a big sister. Someone she can rely on. If she really has backstabbed us. Caesar's going to be torn up about it. So, we have to investigate this discreetly. If we're right about this, we need to solve it without Caesar knowing. This is a tough situation. Like speeding downhill heading for a turn, but your brakes are out. But dwelling on the worst-case scenario won't help. We have to roll with the punches, 'cause that's how the Sons of Caledon do.
Piper's right. Once a wild boar charges, there's no backing down. Proxy, I heard there's another shipment going out in a few days. Casa should follow her usual routine. We'll follow her at night and see what she's up to. โอเคคาซาออกพุ่งมาไปแล้วพี่แล้วไอ้ก็รีบลงมือเถอะไปว่าแต่แบบเห็น114นี่ก็เยอะนะกี่ดาดอะเท่าไหร่วะลบไอ้114หาร38เยอะว่ะAll right, we're in the hollow. เลเตอร์ไปด้วยอ่ะ How are things with Bernice and Caesar? I checked. Caesar's already asleep. That girl's got a routine like clockwork. And Bernice is all taken care of. I sparred with her the entire day to wear her out. Looks like tonight, the ethereals in the hollow won't taste my perfect one-hit KO. They got off lucky. Quit whining, Lighter. If you'd hidden the nitro fuel better, we wouldn't be in this mess. All right, let's get moving. Only the three of us and the proxy can handle this now. It's Casa! This way, quickly! เป็นอากาศเป็นแรงแบบจามด้วยโอเคYou did your best. ไม่ค่อยได้เล่นไปเตยกดจำไม่ได้ท่าเหมือนอยู่ตรงไหนเลย So that's how you want to go, huh? Like an out-of-the-park home run! Lucy, I know you're in a hurry, but please, hold your horses. It'd be a real shame if we were too noisy and fussy found them. Where did Casa go? Let's see it first. บางทีน้องก็ตื่นทันหน่อยวะคิดเยอะเพื่อนที่ด้านนอกออกเชิงขวาดูเปียกเยอะแต่กลับไม่มีร่องรอยของค้าเลยนะคะอาจจะไม่ได้อาจจะไปพื้นที่ชั้นบนๆแล้วหรือเปล่า Looks like this isn't the right way. I think this place is a storage area. โอเคไม่เปล่าเดี๋ยวอะไรผู้คนเป็นบูว่าไงทนายกลับมาแล้วเหรอฉันไม่ได้หลับนะเอ๊ะไม่ใช่ทนายไม่ใช่คนผมแบบแหลมไม่ใช่ลุงตัวอ้วนด้วยคุณเป็นใครภาษาให้เรารู้ว่าสินค้าเป็นยังไงบ้าง
เจ้านายไม่คุณมาเหรอสินค้าอยู่ในสภาพดีที่นี่มีความที่บอกอีเทอร์ต่ำมากปลอดภัยมากเลยเจ้านายเพลไปไหนเจ้านายไปพบคนหูแหลมๆแล้วออกไปจากรอยแยกแล้วรอยแยกมีรอยแยกประหลาดอยู่ในโกดังเจ้านายบอกว่ามันหายากมากมันอยู่ด้านหลังกล่องสินค้าสักกองนี่แหละแต่ฉันโง่มากจะตำแหน่งได้เลยเจ้านายไม่ให้ฉันเข้าไปใกล้เพราะว่าฉันจะถูกรอยแยกกินแล้วตายได้เข้ามาพวกคุณจะไปหาเจ้านายเข้าไปที่รอยแยกทันทีมันอยู่ข้างหลังกล่องสินค้าสักกองต้องไปหาอีกครับเก็บของก่อน It's the exit! Let's go! อันแรกเลย There's Casa. Looks like she's waiting for someone. Proxy. I'm here like I was told. Hello? Is anyone there? I thought we agreed. Morse? You were supposed to come alone. What are you talking about? Hand over the goods like you promised. มีบอสใหม่วะ If you want the goods, you're gonna have to pay up. Or I'll just take it from the Sons of Caledon. Wait, what? หัวเกือบหลุดเลย You're mine now, and my prey never escapes. Oh yeah? Bring it on! Morse, Casa, let's settle this right now! Caesar trusted you. What are you doing running with them? Hang on, Lucy, I can explain. You guys met up here in secret. What else is there to บอสใหม่ explain? เลย What did they hook you up with? It's not like that. It's just that the town is in dire need of necessities. Ever since the gas station ran out of gas, มองไปเลย we've been running low on money and resources. What? You never mentioned any of this before. Home run! He's trying to escape! After him! Huh? Caesar, you're here? Caesar, calm down and listen to me. Casa and the Overlord. Enough! I know. These supplies will get corrupted if left in the hollow. Casa. Take them with you. Overlord Pompeii? รีบอส It's been a while, Caesar of the Sons of Caledon. To think that little sprout by Big Daddy's side would dare bring her underlings to challenge me. Overlord Pompeii, while the Sons of Caledon still recognize you as the leader of the Motor League, you'd better explain why you're here. Let's not get ahead of ourselves. That will be addressed soon enough. But first, there's a more pressing matter. Caesar, these goods are what the Vanquishers promised to deliver to Blazewood. Are you deciding to let the mayor take them? Don't push your luck. Lucy, wait. I heard you arguing with Casa earlier.
I checked these boxes. They really are food and medicine. They weren't lying, no matter where they came from. These are things the town needs. But, Casa, if you're in a bad spot, why didn't you ask us for help? We've known each other for years. Caesar, I was actually planning to ask you for help. But then you came in all excited, telling me you qualified for the Tour d'Inferno and asked if you could stay in Blazewood for a while. The Sons of Caledon have helped Blazewood so much over the years. At a crucial time like this, we have no way to repay you. So how could we make you worry about this for us too? Repay? Selling us out to the Vanquishers is your idea of repaying us? Selling you out? Wait, Lucy, I've never betrayed you. I just made a deal with the Vanquishers. We trade the handicrafts we make for supplies. She's telling the truth. Although you have the favor of Blazewood, as the Overlord, I couldn't turn a blind eye to the needs of the residents. So I presented them with an opportunity. When Casa suggested moving the trade to the Hollow to avoid any misunderstandings, I agreed. After all, we can't disrupt the peace among League members. So you're saying the leak about our whereabouts has nothing to do with you? Standing your ground is a good trait, but not knowing when to back down is just disrespectful. I'm here to resolve this matter. Today I found this in the handicrafts Blazewood delivered. ยกมาขวดเล็กๆทำจากเหล็กหนาที่มีว่าสามารถบรรจุน้ำมันดื่มเข้าไปเพื่ออธิษฐานได้ในขวดเล็กๆที่เปิดออกมาข้างหน้ากับมีชิปเล็กๆปรากฏอยู่อ้าว Is that a listening device? Moors, this vial should have contained heavy oil, the lifeblood of the old oil field. So why is this here? Also, the supplies delivered to Blazewood of late seem to be less than what was agreed upon. Do you know anything about this? Boss Pompey, Moors, I didn't bring you along for the Tour d'Inferno just for you to play dirty tricks. If we, as the League Overlords, are not just, then who would want to remain part of the League? And who would protect the old oil field? I'm so sorry. I messed up. I wasn't thinking straight. It's all my fault. I'll take the punishment. You're willing to take your punishment. Do you think you alone can bear the responsibility for the damage that you've caused? Sons of Caledon, Casa. Moors is my subordinate. I failed to manage him properly. I won't shift the blame onto him. As the current Overlord, I'll take responsibility for this and provide compensation. Nice speech. Now how do you plan to fix this? Recently, I negotiated and reached cooperation agreements with several areas neighboring the old oil field. According to the agreement, the old oil field's damaged oil pipelines can be rebuilt through other regions, as long as we provide some of the oil to them. Wait, does that mean our town's oil supply is saved? That's right. Within 3 months, the supply should be restored. Also, several regions have agreed to share the roads, opening up at least 5 new freight routes for the old oil field. Sons of Caledon. In the next 6 months, I plan to have you manage 3 of these routes. I take it you won't refuse. You mean you're just gonna hand them over on a silver platter? I heard you've been drawing bad routes lately. Though it's just a coincidence, it's time to compensate you. And though the new routes are lucrative, they also traverse treacherous areas and require experienced riders. I have a condition, though. You need to help the less fortunate residents in these 3 regions for free during this period. And any teams using the routes in the future must do the same. How does that sound? Hey, Lucy, how are the terms? Are they really as good as he says? If it's true, it does solve our long-standing issues with Blazewood. Plus, with expanded routes, the other biker gangs would see a significant income boost. I see. Hey, oh man! Your terms are certainly interesting, but it looks like you're making assumptions.
The title of Overlord and who gets to allocate the roots hasn't been decided yet. If I become Overlord, I'll be fairer than you. You can certainly talk the talk. I'll take that as a yes. All right, I agree. Caesar, here's a letter of commitment I wrote myself. The route allocations will be officially announced soon. See you at the Tour d'Inferno. โอเคมันก็ดูแฟร์ดีนะเอาจริงเขาเอาแบบแค่ดิลูกน้องมันแย่เฉยแต่แบบหัวหน้าก็แบบไม่ได้แย่เลย2 วันต่อมา So, it turns out, Morris bugged the handicraft sent to Blazewood for processing and was listening in on our conversations. Yes, and once the goods were processed and shipped out, they could discreetly retrieve the listening device. It's a flawless plan. If that's the case, why did the Overlord reveal this? At that point, we hadn't even discovered the listening device. Even if we hadn't found the listening device, once we cleared things up with Casa, we would have eventually started to suspect the handicrafts. That's right. If we found the bugs ourselves, things would have gotten out of hand. Is there a difference? Oh, Bernice, always so optimistic. ก็มีสงครามแก๊ง The Overlord stepping up shows some sincerity at least. If we had confronted him, even if it was all Morris' doing, he wouldn't have accepted his terms, right? Mishandling this could have shaken the foundations of the Motor League, jeopardizing the safety of the old oil field. You could jeopardize the safety of the entire area? Yes. We've been able to live relatively peacefully, thanks to the League ensuring the security of our oil resources. You have to understand, our oil isn't just coveted by other regions in the Outer Ring. Big city companies see it as the only thing stopping them from expanding into the Outer Ring. If something happens to the oil, the biker gangs might have a chance to move to other areas. But everyone else won't be so lucky. Especially Blazewood. The residents are mainly the elderly or children, and their ether aptitude is weak. Oh, Proxy, there you are. Sorry to bother you, but can we talk? Proxy, I want to discuss Caesar. Ever since we met with the Overlord, she's been acting weird. She's usually straightforward and energetic. But lately, she's just been sitting on her own, lost in thought. She's even eating less than usual. Caesar's worried about something? It's strange, right? Lighter offered to train for the Turd Inferno with her, and she said she'd think about it. I think it's related to what happened that day. But if I ask her, she won't tell me the truth. Just so you know, I don't really care what's wrong with her, but she's still the leader of the Sons of Caledon, and I can't let her affect the others. Proxy, can you come up with something? Lucy, how about I take Caesar out to take her mind off things? I'm planning to head back to New Eridu tomorrow to copy some offline data. It might be a good opportunity. That's a good idea. And Caesar hasn't been to New Eridu much. You can show her around. All right, I'll handle Caesar. Tomorrow, have her take you to New Eridu on her bike. I'll leave the rest to you. ซีซ่ามีเรื่องกุ้งใจแค่ปัญหาการเลื่อนไหลกับพุ่งไปแล้วแถมที่สุดได้ว่าอาซาเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยแต่ไม่ก็โล่งใจแล้วที่จริงไหมไม่เหมือนสไตล์ซีซ่าจริงเลยที่พวกนี้ออกนอกจากคัดลอกข้อมูลแล้วพี่พาซีซ่าไปเดินเล่นในเมืองดีไหมจะได้ผ่อนคลายเท่าไหร่ไม่แน่อาจจะกลับไปกระสอบกระเฉงเหมือนเดิมก็ได้งั้นก็ตกลงกันดึกแล้วไปนอนโอเคที่อยากเห็นว่าแบบมีข่าวอะไรบ้างไหมอะไรเงี้ยที่แบบเวลาจบภารกิจเลยรู้สึกเหมือนจะไม่มีนะเพราะเหมือนมันนอกนะไปเราไปถามเบลดีไหมว่าปกติพวกผู้หญิงชอบอะไรกันจู่ๆก็เผลอหลับเลยไม่รู้ตัวต้องเตรียมตัวกลับไปที่นี่ดูแล้วดูที่น่าจะจัดการเรื่องของอาซาเรียบร้อยแล้วมั้ง
เอ้ยซีซ่าบอลเลยจะไปเป็นร้านแต่ไม่มีเครื่องดื่มเลยพ็อกซี่ไปแล้วพ็อกซี่บอกว่าฉันว่าเพื่อนเส้นทางเหมือนกันแล้วนายต้องไปข้างนอกข้อมูลจากในเมืองโดยเฉพาะนายต้องเพื่อมันเอาคอลิเดเดทของพวกเรามาโดยตลอดฉันกำลังภูมิใจเลยว่าไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีในครั้งนี้ฉันเป็นผู้ร่วมกันและผู้ช่วยนายแล้วกันเป็นมีคนคอยช่วยเหลือช่างพึ่งพาได้จริงเวลาไม่ค่อยข้างงั้นเราเตรียมตัวออกทางไปอย่าบอกแล้วขี่มอเตอร์ไซค์อ๋อไม่ได้ขี่ว้าไปเลยโอเคได้มีเสียงรถด้วยโอเคแล้วชั่วโมงต่อมาพาเดลต้องเพย์ So this is where the famous Faithin lives and runs a video store. That reminds me. Sometimes Lucy comes all the way to New Eridu just to see movies that feature her favorite stars. Does Lucy still come back to the city often? We sometimes do business in the city. Thanks to her New Eridu citizenship, she can come and go as she pleases. Not me, though. If I hadn't come with you today, it would have been ages since I'd been in the city. How about we explore the city today? I'll be your tour guide. We have some time while the data copies, and there's nothing else to do while we wait. All right, you're the boss. ทำอะไรกันดีนะพูดถึงวิธีผ่อนคลายดีๆดูแล้วลองแพ็กเกจไว้จุดเริ่มต้นแล้วกันดูด่างดื่มชานมเรียนเชี่ยวนี่จะเป็นแผนเริ่มต้นของเบลแต่ซาซี่ก็เป็นผู้หญิงที่อายุไล่เรียกกับเธอคงไม่ได้เกลียดเธอหรอกมั้งต่อไปก็พาซาซีซ่าไปที่ลูมิน่าสคอร์แล้วกันไปเปลี่ยนได้ยังใช่ไหมโอเคอ๋อไม่มีรถใช่ไหมโอเครถอยู่นู่นก็เลยใช้เป็นมอเตอร์ไซค์แทนโอเคใช้ได้ก็ถือว่าทำดีด้วยมีรถอยู่ตรงนี้เลยก็เขาก็ยังทำเสียงฉากหลังเป็นเสียงมอเตอร์ไซค์ด้วยเจ๋งดีว่ะดูหนังสมหน้าที่เป็นโรงหนังในเมืองขนาดใหญ่เข้าตึกหนังหนึ่งเลยเนี่ยเรื่องนี้ก็มีโรงหนังด้วยเหรอมีอยู่หรอกแต่ส่วนใหญ่มักซ่อมมากก็มีแค่ห้องขนาดใหญ่ที่มีเครื่องฉายวิดีโออยู่เท่านั้นเองที่นั่นมีโรงหนังกลางแจ้งด้วยนะถ้าอากาศดีและมีหนังที่เป็นที่นิยมเพลงเล่นเด็กที่อยู่ในรัศมีก็จะมารวมตัวกันบางครั้งยังมีการท้าดวลเพื่อแย่งที่นั่งกันเลยแต่ฉันไม่เชื่อว่าโรงหนังในเมืองจะเป็นที่นิยมขนาดนี้แต่จางปอดไม่เห็นเลยเป็นแบบนี้เนี่ยแค่นั้นเองสวัสดีทั้งสองคนยินดีต้อนรับสู่โรงหนังเกวตี้แบบนี้เรากิจกรรมฉายหนังสุดคลาสสิกที่ได้รับรางวัลโดยแต่ละวันจะฉายหนังที่มีคีย์แตกต่างกันออกไปที่ก่อนนี้คือความสะท้านขนหัวลุกซึ่งมีหนังได้แก่ตามนี้7อาชีพมีแต่หนังสยองขวัญนะรู้สึกเหมือนจะมีอะไรไม่เข้าพวกอีเป็นหนังพวกนี้เลยฮะก็หมายถึงเรื่องคอฟฟี่เนี่ยใช่ไหมเรียกว่าหนังเรื่องนี้ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่คอมเมดี้โรแมนติกแต่การเลือกหนังในวันนี้ไม่มีการอ้างอิงทางวิทยาศาสตร์นะเพราะว่าเวลาคนดูหนังเรื่องนี้แต่หัวใจเต้นเร็วขึ้นจริงเหรอเหนื่อยชัดๆเลยหัวใจหลังเรื่องนี้เหรอไม่ใช่สักหน่อย
เราจะไปดูหนังที่โรงหนังงั้นเรามาดูหนังสยองขวัญกันดีกว่าแล้วจะสนุกไงล่ะเราชี้เพื่อนแล้วเหรอไม่ปัญหาจะช่วยเช็คตัวให้คุณเองขนาด Accept on Vtuber และ Copy เนี่ยยังมีตัวว่างอยากให้ช่วยซื้อ Accept ด้วยไหมตัว Accept on ท่านอะไรอย่างงี้ปะหรือไม่ใช่Copy เมดดีกว่าทำไมจะอยู่ไว้ก็ฉันยอมแพ้ที่เทนายก็ แกหน้าฉันบ้างเถอะขอโทษทีฉันไม่ได้เกิดจากหัวแล้วยอนายนะแต่แค่รู้สึกมาได้เห็นหน้าที่มีใครรู้จักของนายเดี๋ยวนี้พวกเราดูหนังเรื่อง Copy เมดกันดีกว่านี่ไม่ใช่แค่ผู้ชมแม้แต่คนอื่นในเรื่องก็ยังมองว่าแองเจน่าชอบคุณโลบนี่นะแต่คุณโลบกับไม่ยอมคุณบ๊อบแต่คุณบ๊อบกับไม่ชอบเชื่ออะไรทั้งนั้นเดี๋ยวเข้าใจเขาผิดแล้วล่ะทำรู้สึกฉันพูดอยู่คนเดียวตั้งแต่เมื่อกี้เลยนะเห็นหน้าที่ไม่มีใครรู้ของคุณไม่ได้เดียวนะที่นายพูดเหมือนคำว่าไงน่าเข้าใจแล้วกำลังแก้แค้นฉันเรื่องก่อนอันนี้ใช่ไหมต้องใช่แน่ๆดีใจที่คุณชอบหนังเรื่องนี้นะหนังเรื่องนี้ขึ้นแรกหาจนท้องเห็นไปหมดที่เหนือก็ทำให้รู้สึกปวดปากกับความสัมพันธ์ของตัวละครกันที่จะอยากให้ทำให้คนดูหัวใจเต้นแรงขึ้นจริงและที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือพอจบแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจจังไว้ขอบคุณนะงั้นที่วันนี้พาฉันไปดูหนังเรื่องพิเศษจะไปไหนกันต่อดีเป็นดื่มเครื่องดื่มผ่อนคลายเนี่ยนะวันนี้เป็นเรื่องของเธอจะทำยังไงก็แล้วแต่เธอเลยแต่ที่ดีด้วยฉันไปก่อนละบ๊ายบายโอเคฉันลองคิดดูนะในจากนั้นสาวน้อยสวมแว่นตาก็เดินจากไปพวกเราอยากซื้อชานมสวัสดีคุณลูกค้าทั้งสองต้องขอโทษจริงๆเมื่อกี้ฉันมัวแต่เมื่อลอยที่จะรับสู่ดิชาร์ดชาไม่ขาดชาอุ้ยแต่ดิชาร์ดชามิวเหรอฉันจำชื่อที่ร้านไม่ได้ข้าก่อนที่ฉันมากับเบิร์ดดิ้งมาเที่ยวในเมืองเธอก็เคยซื้อเครื่องดื่มของร้านนี้นะเพราะเรากินอยู่นานเลยไม่ได้คิดกว่าจะกินหมดเดี๋ยวนะกินจนหมดเลยเหรอที่แน่ร้านนี้เบิร์ดดิ้งบอกว่าไม่ง่ายเลยผมจะได้มาในเมืองที่อยากจะศึกษาว่าเครื่องดื่มในเมืองมีส่วนผสมอะไรบ้างเลยเพิ่มวัตถุดิบที่สั่งได้ทั้งหมดลงไปหมายถึงพวกผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์คนนั้นนั่นเหรอฉันจำได้อยู่นะแล้วขอโทษด้วยจริงๆถึงแม้ร้านของเราจะไม่มีของมากมายแต่ตอนนั้นไม่ทันได้เอะใจว่าการเพิ่มวัตถุดิบลงไปทั้งหมดจะเป็นยังไงจะทำให้ลูกค้าได้รับประสบการณ์การดื่มที่ไม่ดีแต่พวกแบบนี้เองไม่ใช่ความผิดของเธอหรอกวันนั้นที่ออกจากเมืองไปก็มีการตรวจสอบฉุกเฉินพอดีต้องต่อคิวนานมากโชคดีที่มันเดินไม่หิวแต่วันนี้ขอแบบสักแก้วแล้วกันเป็นชานมที่เขาแนะนำด้วยกันกับพิซซ่าหลังจากนั้น We've seen the movie and had our drinks. Where should we go next? เครื่องดื่มก็หมดแล้วไปไหนต่อเดินเล่นแถวนี้ดีไหม We've got some time to spare. How about we walk around nearby? There's lots of interesting shops in Lumina Square. You might see something you like. Okay, let's go. Everyone, watch out! Stay away from that fugitive! นักโทษหลบหนี Uh-oh. That guy has a dangerous look in his eyes. Those guys chasing him don't stand a chance. Take care of yourself, Wise. I'll be right back. จะไปคาดเลยล่ะยังไม่ทันพูดจบซีซ่าพุ่งตัวออกไปนะจะผ่านไปหลายนาทีที่จอดซีซ่า Hello, Wise? อยู่ไหน Caesar, where are you? Are you okay? Don't worry, I'm fine. I already caught the guy. Don't forget I'm even stronger than Lighter. And besides, you weren't that concerned about me when I was dealing with ethereals before. Humans are sometimes more dangerous than ethereals. Wow,
Wow, that's so old school. You sound just like Big Daddy. So, are you still nearby? I got totally turned around chasing him through the alleys. So, I'm a little lost right now. Give me a minute and I'll come to you. Hey, Wise, can you hear me? ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลเกละมือถือเอาแต่ติดดับซื้อมาจากตลาดของเขาเมื่อหลายปีก่อนถึงตอนนั้นเองใช้งานได้แต่ช่วงนี้ชอบมีปัญหาเยอะไปนี่เป็นสัญญาณในออเดอร์ลิงก็น้อยมากมีหรือไม่มีโทรมือถือก็ไม่ต่างเท่าไหร่ตอนนี้มันที่ยากที่ไหนฮะยังไงบ้างติดต่อเพื่อนของเธอได้หรือยังผมมือถือของเธอเก่าจริงๆนะเนี่ยมีใช้ต่ออีกเหรอสาวฉันก็อายุประมาณนี้เลยเปลี่ยนรุ่นใหม่ทุกปีเลยนะดูจากการแต่งตัวของเธอแล้วมาจากออเดอร์ลิงเหรอทำไมมีปัญหาเหรอฉันมีไปญาติเข้าเมืองนะแล้วใจผิดแล้วเป็นคนจากออเดอร์ลิงก็มาทำงานที่อะไรนะฟาสเตอร์เยอะกว่าก็เลยไม่ค่อยเจอที่นี่นะเอาคนที่ช่วยเมื่อกี้นะถ้าเจอสถานการณ์ที่เจ้าที่ความมั่นคงกว่าผู้สัญจรหลีกทางก็อยากพุ่งตรงไปละเจออะไรเขาจะแย่เอานะคุณลุงถ้าฉันเป็นคนของออเดอร์ลิงคุณไม่ต้องดูแลความปลอดภัยของฉันหรอกมั้งที่เป็นแบบนั้นแต่ในสายตาฉันก็ยังเป็นเด็กอยู่ดีเพราะงั้นผู้ใหญ่เป็นห่วงกันก็ไม่เลิกปกติวางใจได้เลยคุณลุงเจอเหตุการณ์แบบนี้ไม่เยอะเลยมองแค่แป๊บเดียวก็ดูออกว่าพวกต่อสู้แข็งๆหรืออ่อนแอแล้วคุณล่ะมีฝีมือไม่เก่งเท่าหมวกโมนี่หรอกแต่พวกคุณไม่เคยคิดบ้างหรอว่าเขาอาจพยายามหนีเข้าตอบเลยเพื่อร้อยพวกคุณถอยห่างจากชุมชนและจัดการพวกคุณเลยสิงั้นพวกคุณยังตอนนั้นสถานการณ์ขับขันกำลังเสือก็ยังไม่ถึงถ้าไม่ไล่ต้อนเข้าไปในที่ไม่มีผู้คนแล้วก็เขามุ่งหน้าไปที่ชาวบ้านที่ไม่รู้อีหน่วยหินจะทำยังไงยังไม่อยากปะทะแต่ก็ทำได้แค่ต้านเขาไว้ไม่รู้ทำไมจะอยู่ก็ได้ถึงคุณลุงอีกาเทาที่เกษียณไปหลายปีก่อนตอนนั้นฉันน่าจะอายุประมาณ10 กว่าจู่ๆคอปเพดฮอลโลเพลงนี้ก็ขยันตัวออกมาจากมหาพวกเด็กที่กำลังเก็บเฟอร์รี่เขาเจ็บหนักก็เข้าไปช่วยชีวิตคนแต่เวลาพูดถึงเรื่องนั้นก็เห็นเขาทำหน้าภูมิใจอยู่คนนี้ตอนน้อยไปอะไรไปฉันมีเรื่องกับเพื่อนขอตัวก่อนนะคุณลุงก็ดูแลตัวเองด้วยนะแล้วเจอกันขอบคุณเธออีกครั้งนะเรื่องราวที่นี่จบแล้วต่อไปต้องรีบไปหาฟ็อกซี่ก่อนไปดูแถวร้านชานมก่อนแล้วกันรอบหนึ่งนะทำไมมันนี่อย่างวะก็ทำมิติกว่าดีนึกไงวะมันเด้งกันเลยโอเคพอเด็กสวัสดีขอถามอะไรหน่อยได้ไหมสวัสดีขอถามคุณลูกค้าท่านนี้เดือนวิที่ฉันหมดเหมือนว่าดีต้อนรับลูกค้าเหรอขอตอนนี้ว่าเคยเจอแล้วนี่เยี่ยมเลยเธอจำฉันได้ฉันมีเรื่องอยากถามแหละรู้ไหมว่าเธอฉันไปไหนแล้วนี่แหละคุณเข้าสะพานลอยในนั้นเพื่อนของคุณก็บอกว่าไม่ว่าวางใจให้คุณเป็นคนเดียวก็เลยตามไปทันทีคุณไม่เจอกันหรอใช่แถมโทรศัพท์ใช้กระดับกันมาพังพอดีตอนนี้เลยติดต่อเขาไม่ได้เลยอย่างนี้เองขอโทษด้วยนะที่บัตรฉันจะช่วยอะไรไม่ได้เลยไม่เป็นไรต้องไม่มีที่อยู่แล้วว่าแต่เธอไม่เป็นไรใช่ไหมคุณเหมือนกำลังมีเรื่องในใจคุณรู้ได้ยังไงแค่แต่มือตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเขาผู้หญิงส่งไปตามคนนั้นที่มาหาเธอหรือเปล่าอย่าบอกแล้วโดนเยนั่นรังแกเพราะว่าเปล่าทั้งหลายเจอคนนั้นเป็นเพื่อนฉันคิดก่อนไม่ฉันลาออกลาออกตอนแรกฉันตัดสินใจว่าจะทำงานที่ร้านนี้ก็แค่คิดว่าจะได้ดื่มชานมอร่อยและหาเงินค่าขนมไว้ด้วยแต่พอเริ่มทำงานจริงกับว่าอันนี้ไม่เหมือนกับที่คิดไว้เลยเรียกว่าเวลามากกว่าครึ่งกันหมดไปกับการต้อนรับลูกค้าแต่ฉันกลับคุยไม่เก่งกับเธอเลยอันนี้ฉันก็คิดว่าในเงินเดือนของที่ไม่ได้สูงแต่ฉันก็พูดไม่เก่งทั้งนั้นแค่จะดื่มชานมแล้วก็ไม่เห็นต้องทำงานนี้เลยด้วยซ้ำขอโทษด้วยเดี๋ยวพูดเรื่องของตัวเองไปซะได้ในสาระพวกนี้คงทำให้คนเหนื่อยแย่เลยนะไม่หรอกแต่ว่าฟังดูเหมือนเธอคิดถึงในการลาออกไปมากมายแล้วอยู่งั้นกำลังเลยอะไรอยู่แต่เพราะเวลาที่เอาชานมที่กำลังทำเสร็จไปเสิร์ฟลูกค้าพอยินพวกเขาบอกว่าอุณหภูมิกำลังดีหวานกำลังดีฉันรู้สึกมีความสุขมากๆเลย
ที่จะทำเครื่องดื่มอร่อยๆออกมาเพื่อให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลายและอิ่มเอมใจขอบคุณนะรู้สึกเองเพิ่งจะเข้าใจอะไรบางอย่างแล้วตัดสินใจแล้วว่าจะลองทำงานอยู่ที่นี่อีกสักพักหนึ่งจะให้คุยเพื่อเธอเองไม่ได้ช่วยอะไรเลยแต่พอฟังที่เธอพูดเมื่อกี้แล้วฉันก็รู้สึกนึกอะไรขึ้นมาได้ทันทีเลยหรือว่าคุณลูกค้ามีเรื่องกุ้มใจเหมือนกันหรอก็ประมาณนั้นแหละที่จริงเพื่อนๆของฉันก็เป็นห่วงกันแทบแย่วันนี้ยังอุตส่าห์เขาอ้างลากฉันมาผ่อนคลายอารมณ์ในเมืองอีกเจ้าพวกนั้นยังแกล้งทำเกินไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเขาต้องทำอะไรเป็นไม่รู้ไปด้วยสิซ่าแกก็นาก็รู้อยู่แล้วเนาะถ้าฟังดูเหมือนคุณจะมีแก๊งเพื่อนที่ดีมากเลยนะใช่เพราะงั้นฉันต้องเปลี่ยนเป็นคนที่ดีกว่านี้ให้ได้นี่สิพอพูดถึงเพื่อนที่ทัดหลอกคนนั้นมันต้องคนมาที่คุณจะต้องคอสกันยังไงล่ะก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วจริงด้วยแค่ไปรอที่เขาที่ลานจอดรถพอแล้วนี่นะคุณสำหรับคำแนะนำดีๆนะฉันไปนะไม่ต้องเกรงใจเมื่อมาอุดหนุนใหม่นะโคตรเท่ลืมไปมันมีหน้าอะไรวะหน้าไปกาวพื้นแหลกด้วยโอเคเท่อยู่ดูแค่นี้พอไปไว้ติดบักเดินสะดุดเลยพอเถอะไปมาสักทีนะถึงแม้คุณจะให้ฉันรออยู่ที่ร้านชานมแต่ฉันก็ไม่สบายใจอยู่ดีแล้วพอเจอกับเจ้าหน้าที่คนบางคนพวกนั้นพวกเขาบอกฉันว่าคุณไปแล้วเนื่องจากคุณไม่ได้ก็เลยกลัวจะท่านหลงกับคุณอีกก็เลยได้จะรอคุณอยู่ที่นี่นะก็ได้ดีพอดีโทรศัพท์ของฉันมันพังนะเมื่อเจอกันแล้วเราเตรียมตัวกับที่จิกเกษตรกันเลยดีกว่าไปมาสายขนาดนี้แล้วเหรองั้นต้องกลับแล้วล่ะถ้าเสียดายที่วันนี้ไม่ได้เดินไม่เป็นเพื่อนคุณมากกว่านี้ไม่เป็นไรหรอกจริงๆแล้วเมื่อกี้ฉันมีช่วงเวลาอันมีค่ามีช่วงเวลาอันมีค่าที่นี่แล้วล่ะไม่นานผ่านไปไม่นานก็กลับไปที่แล้วเพลงพอกับซีซ่า The data should have finished copying by now, and it's getting dark. Let's head back to the outer ring. Thanks for showing me around today. Seems like everywhere in New Eridu is just as busy as the old oil field's biggest market. Badger's Respite. So many strange and wonderful things. No wonder a lot of people from the outer ring want to live here. ซีซ่าไม่เคยคิดเลยหรอ Haven't you ever thought about it, Caesar? With your skills, you could apply for citizenship. Me? Never thought about it. Even now, being here in the city, I still feel like I belong in the outer ring. Wise, it really is you. Long time no see. I saw the note on your door saying you'd be away for a while, but I didn't expect it to be this long. Chop told me he saw you were back, so I came over to check. How are you guys? We're doing good, thanks Enzo. Just visiting friends for a few days. I happen to be one of those friends. We'll take good care of Belle and Wise. With such a friendly host, we neighbors can rest easy. I'll leave you to it. If you need anything, just drop by my store. Is that guy your neighbor, Proxy? You seem close. I always heard people in the city aren't as close to one another. But from what I've seen today, people seem pretty friendly here too. You asked if I ever thought about living in the city. I guess with so many close friends in the outer ring, I've just never thought about leaving. So, if I want to really protect them, I can't do that. Are you talking about becoming the Overlord? Yeah, Proxy. I've been thinking a lot these past few days. Growing up with the stories of the Torrid Inferno, I always wanted to become the Overlord to prove I was the strongest. But being the Overlord is more than just being the strongest. Even though Pompey's men caused trouble, he stepped in and resolved the situation. He even took care of the problems in Blazewood and with the Sons of Caledon. I only just found out the reason the Overlord hadn't been seen for the past 6 months is because he had been working on negotiations with the other regions. I would have never thought of doing that. I didn't even know it was an option. When he laid out the terms, Lucy immediately saw the benefits of the new routes for the old oil field. But I only understood after she told me. Casa has been working tirelessly for the town.
bearing the brunt of all the pressure. Compared to them, I still have a long way to go. Realizing your shortcomings is the first step to becoming a better person. And you have your strengths too, Caesar. When you found those goods in the hollow, you didn't get angry. You let Casa take them out first. At the time, we all thought Casa had betrayed us, but you still thought of the town's residents first, worrying the items would be corrupted in the hollow. I think anyone else would do the same, right? Making sure everyone has enough to eat is more important than my pride or my feelings. But hearing you say that makes me feel a lot better. I might not be the smartest, but like a wild boar, once I set my sights on a target, I won't let up until I chase them down. Besides, I've got a great group of friends supporting me. Now it's time to focus on Tord Inferno. Pompeii is a great opponent. This time, we'll find out once and for all who's the best. ที่วันนี้ขอบคุณมากนะที่ทำให้ฉันมีวันที่สุดๆ1 วันมันไม่ต้องคุยกับนายแล้วรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยนะโอเคเยี่ยมเลยเมื่อทำธุระเสร็จแล้วพวกเราก็กลับเอาเตอร์ลินกันเถอะเสื้อรอนายอยู่ที่ลานจอดรถนะโอเคไปยังไงนะครับเดี๋ยวที่ไหนสักแห่งในเอา Boss, here's the new route distribution sheet. The newly expanded freight routes have been assigned to the Sons of Caledon as per your instructions. Yes, put it there. Boss, you've worked so hard for these new routes. Are you really going to just hand them over? If it weren't for Moore stealing the intelligence, I wouldn't have had to go through all this trouble. By the way, Moores insists he acted alone. What do you think? Well, boss, you know Moores was also thinking of our best interests. You're giving me the answer to a question I never asked. But you don't seem too surprised by all this. Wanting to win isn't a bad thing. But since I'm the reigning overlord, we have to act with integrity. The Motor League's stability ensures the safety of the oil wells. If there's infighting, someone's going to get taken advantage of. By the way, I heard that you've had a lot of dealings with companies in the city lately. That is absolutely untrue. It's just that we had some issues with the protective gear we arranged for the oil refinery. I had to find a way to handle it. I hope so. Lucius, you're smart and ambitious, but always eager for immediate results. Don't let your cleverness backfire. Yes, boss. These documents never end. I've been feeling exhausted these days. Am I getting too old for this? Not at all, boss. You've been talking about the Tour d'Inferno a lot lately. You're clearly raring to go. Well said. Caesar may have some potential, but she's not ready to replace me yet. But boss, please don't overwork yourself for the next few days. After all, for this grand event, you need to be in peak condition. สายยาแน่นอนเลยจังหวะนี้นี่เราเตรียมทุกอย่างปรับเส้นทางเรากันเรียบร้อยแล้วเหมือนซีซ่าจะดีขึ้นมากเลยนะการแข่งขันเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่วันต้องมีอะไรที่ต้องเตรียมก็ต้องรีบจัดการให้เสร็จใน2 วันนี้ดีกว่าไปโอเคในเรื่องต่อเอาละงั้น2-3 วันนี้พวกเราไปพักผ่อนให้เต็มที่แล้วรอเส้นทางเรากันเริ่มกันเถอะโอเคที่พวกซีซ่ากำลังออกเดินทางจะเริ่มการแข่งขันแล้วเขาต้องรีบเชื่อมต่อกับเฮดดีๆแล้วให้ซีซ่าออกเดินทางไปจะได้ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างวะเริ่มอยากขี่แล้วรอบหนึ่งโอเคไปเริ่มอยากขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเห็นในเทรลเลอร์เลยหรือว่าของกิจกรรมวะไม่แน่ใจ
เอาออยฟิวตรงจุดเริ่มต้นการแข่งขันเส้นทางหลบ Alright, all you diesel-loving rascals, watching on TV, listening on the radio, and cheering live, gather around. It's your favorite gal, Jolly Jenny here. 30, 40, or even 50 years ago, a young man performed the miracle of diving into the flames and returning a hero. And in just a few minutes, new heroes will recreate the legendary Tord Inferno. I didn't expect so many people. I'm feeling a bit nervous. Do what you're good at, Proxy, and leave the rest to us. What's that thing flying around? Good question. Eyes wide open and take a gander at this, folks. ช็อกเลยทีเดียว To give everyone a front row seat to this grand event, every Tord Inferno is filmed by drones. And this year, there's only an unprecedented 10-minute broadcast delay inside and outside the hollow. Enough chit-chat. Let's introduce this year's factions. Defending, we got the Vanquishers. Pompey, Lucius, and Mars! Challenging, we have the Sons of Caledon, Caesar, Lucy, and Lighter! เอาไรเตอร์ The rules are simple. Charge into the hollow, reach Cinder Lake, and use the Spark Stone to blow up those pesky ether crystals. Whoever completes the ritual first will be crowned Overlord! Overlord! The finals have been a long time coming. This showdown's gonna be a blast. You're quite confident, little girl. Do your best and try not to bore me. Alright, folks, take your positions. The Tord Inferno is officially on! The Vanquishers and the Sons of Caledon are neck and neck as they pass the fort. Can we expect an epic showdown in the hollow? Be careful, everyone. We're about to enter the hollow. Cinderglow Lake, here we come! หมอฉี่จริงกด AD เพื่อเคลื่อนไหวซ้ายขวาโอเคกดปุ่มค้างเพื่อใช้เร่งความเร็ววัตถุโอ้โหลบเลี่ยมีดิฟด้วยโอเค Alright, we're in the hollow. Everyone, follow this path down into the depths of the hollow. I'll monitor this route in real time. Obstacles detected on the road ahead. Piece of cake! Warning, dangerous buildings above the road Rush ahead. past them! You okay? Not at all! My hair is full of steam! That's what you get for being so slow! เล่นยาก There are more and more ether crystals around. Ether concentration levels are up too. Everybody be careful. There's a huge building over there. Probably an oil refinery. Big Daddy told me this place used to be incredible. Oh, that was close. Watch where you're going! Warning, fire detected on the road ahead.
ติดโดนอยู่ได้นะ Warning. Dangerous buildings above the road ahead. มันกดค้างใช่เหรอวะ That was a tough trek. Really? Is that all you got? Just focus on your driving, okay? เอากดค้างได้ด้วยวะ Watch out. It's getting more narrow up ahead. Sit tight, Proxy. เล่นเครื่องเดียว What's that sound? The ground's shaking. Everyone, เท่ด้วยอ๋อก็เลยว่ามันแก้วิธีเกมที่แหละไม่เป็นไรเข้าใจได้นึกว่าได้ขับจริงๆเลยไม่กี่นาทีต่อมา Proxy! Proxy! Wake up! Are you okay? Dang, that was quite an impact. Is your bang boo alright? ทุกคนล่ะ I'm fine. What about the others? I don't know. Lucy and Lighter are missing. It's just you and me. When the boulder fell, the ground gave way and collapsed, forming a massive hole. And when I woke up, we were here. Master, due to the spatial distortion caused by the severe tremors, you have deviated from the planned route, recalculating your position. Additionally, before the rockfall, a significant release of energy was detected coming from both sides of the road. Please proceed with caution. A significant release of energy. You mean an explosion? There were old oil facilities on that path. Did the explosion come from there? What's this? When we fell in here, I got covered in this glittery dust. คุณพงษ์ Dust. Now that you mention it, Eos is covered in it too. Wait a minute. Isn't this stuff the ether powder left behind after a pure ether explosive goes off? What did you say, Wise? But the Outer Ring doesn't have advanced ether technology, and the city wouldn't sell such dangerous tech to the Outer Ring. So how did it get here? ทุกความทำลาย Since we found this stuff, it wasn't an accident. We were sabotaged. What? Who did this? Couldn't be the Vanquishers, could it? But when we were at the starting line, Pompey told me to give it my all and give him a proper challenge. He seemed eager to compete. How เขา could อ he ยาก stoop แข่ง so จนมอง low? กับไม่ Caesar, although we can't jump to conclusions, with an incident as serious as this, there's no way today's race can continue as planned. The drone should have gotten it all on camera. Bernice is watching the race. We have to tell her the truth and get her to call it off. Understood, second assistant. Connecting you now. Oh, hey, Proxy, it's you. What are you calling me for? Everything looks to be going smoothly in the Hollow, and we haven't encountered any battles so far. Huh? Bernice, didn't you see what just happened? What? Did something happen? Why, something's wrong. Fairy says the footage being broadcast has been tampered with. It's not just ours. Even the footage of the Overlord is fake. The footage from both sides has been swapped out. I don't think this is just about stopping us from winning the Tour d'Inferno. ไม่กลัว Yeah, their actions suggest they aren't worried about getting exposed later. And there's ether explosives appearing where they shouldn't be in the Outer Ring. Could they be targeting Cinder Lake? Are you saying Cinder Lake might be in danger? Yes, I think Wise's guess makes sense. Caesar, you're the leader of the Sons of Caledon and our client. So what's the plan? We can try to get out of the Hollow right now and tell everyone about what happened. Or... You're stating the obvious, Proxy. We're heading to Cinder Lake. We can't just sit back and watch. As long as we can protect Cinder Lake, we'll figure the rest out. All right.
Since you've come to a decision, just leave the rest to me. Wait. What are you all talking about? It sounds like something crazy happened, but it doesn't make any sense. Don't worry, Bernice. I'll explain everything to you later. Wise, Caesar, you two should get going. You've got to regroup with Lighter and Lucy. เกี่ยวกับตาเครื่องบินเสร็จใช่ไหม Let's go, Proxy. We don't have much time. Biosignals detected in the area ahead. Ugh, there's no end to these things. It's Lucy's voice. Let's hurry. แฮร์รี่ โอเค I have arrived. Caesar and the Proxy! Seriously? What took you so long? Are you guys all right? Boss, don't worry. We're fine. But the collapse just now was not normal. Seems like it was caused by ether explosives. That's the conclusion we came to, too. Looks like someone is trying to harm Cinder Lake. We have to get there fast. Wait, if you're going to Cinder Lake, you need a bike. Note, I've already detected the coordinates of 3 motorbikes. That's great news. Proxy, take us there now. ไปอยู่ครบแล้ว แฮร์รี่อยู่ระยะไกลนะ Weak rings! Lucy, I'm up, and the winner is me! Weak rings! This way. There's a spatial fissure nearby. เนี่ยปัจจัยคนชอบแฮร์รี่เลย Biosignals detected nearby. Let's go take a look. It's Morse. That's weird. Why isn't he with the Overlord and the others? Boss, that guy just now was holding a pair of binoculars. He seemed to be looking at something at the foot of the mountain, just where the explosion happened. Moors, what's your status? Have you seen the Sons of Caledon? Where have they gone to? Reporting in, boss. I've been monitoring their route as instructed, but I still haven't seen any sign of them yet. Still haven't seen them. Those young'uns know how to handle themselves. Now that they're facing some real trouble, they can't take it. นึกว่าลุงจะแบบใส่เสื้อเลย You okay? Moors, of course the Overlord is fine. Didn't you see him cut down those ethereals just now with a single slash? Lucius, enough trying to suck up to me. After all these years with me, you still haven't gotten over those bad habits of yours. Turning tail and running at the first sign of danger, and underestimating your enemies when victory's within reach.
As a biker and second in command of the Vanquishers, you aren't fit to lead with that attitude. Boss, I get what you're saying. I've always been slow to learn. If it wasn't for you, I would never have even seen the shadow of Cinder Lake. Enough. In the past, you would have fled at the mention of the Tour d'Inferno, but now you've insisted on coming along. That counts as progress. Moors, keep an eye on the Sons of Caledon. We aren't far from Cinder Lake. Not good. The Vanquishers are way ahead of us. But by the sounds of it, Pompey knew nothing about the explosion. Is it just me, or does something feel off about Moors? The explosion at the foot of the mountain just now caused a huge landslide. You can see the rising smoke and dust from here, even without binoculars. Roxy, you're onto something. Seeing something like that would usually cause alarm. Even if Moors was sent to spy on us. It's still weird that he didn't even mention this to the Overlord. Hey, Caesar, pipe down! Huh? Who's there? Moors, time to surrender. แฮร์รี่ Not gonna happen. แฮร์รี่แฮร์รี่ไปทำ Tremble before me. Out of the way! แฮร์รี่ไปทำ Nice one! แฮร์รี่โอเคแฮร์รี่ Ready! This isn't good. He's trying to get away. วิ่งเลยทีเดียว Moors, you coward! Boss, he escaped through the fissure. แฮร์รี่ Moors must have had something to do with the explosion back there. What? I got a bad feeling about this. แฮร์รี่ Now's not the time for this. Focus on dealing with the ethereals in front of us. แฮร์รี่คนเดียว This one's a real crowd pleaser. จุดหมายของเส้นทางหลบ The กัน Sons of Caledon talked a big game about having a showdown, but this has been disappointingly dull. Boss, you might have a soft spot for that Caesar, but it's their own fault for being so useless. But dull can be a good thing. At least we won't have to worry about Cinder Lake for a few years. อะระเบิดอีเทอร์ What's with all these ether crystals coming out of nowhere? The ether aggregation catalyst can accelerate the crystallization of free-floating ether particles. This is tech developed by City Enterprises to increase ether production, and it works wonders in the unique environment of Cinder Lake. Lucius, do you mean you... That's right, Pompey. I've replaced your spark stone. Cinder Lake will be completely extinguished soon. Oh, and one more thing I almost forgot to mention. When using this catalyst, the nearby ether concentration will skyrocket. Especially for those with a weak aptitude for ether, it will have serious consequences. โอ้โห Lucius, how dare you? โดนทุกอย่าง You won't get away with this! How dare you give me another scar! You monster! Despite being so corrupted, you still have this much strength! To think I ever had such high hopes for you. I was blind! Do you understand the impact of colluding with the city's ether companies? What it'll do to this place? Did you really think we all shared your old-fashioned ideals of freedom and morality, boss? The weak and the worthless have no place in this age. With the power of ether, I will establish a new order in this leaderless outer ring. A kingdom completely under my control! What is it? Boss, we found the Sons of Caledon. They're about to reach Cinder Lake. What? All those explosives didn't take them out? We have to retreat for now. Seeing Cinder Lake snuffed out would have been a 90, but now it's down to a 60. Sorry, boss. Time to say goodbye.
At least you'll be out of your misery. Wait a minute. I just remembered. Weren't you disappointed you couldn't face the Sons of Caledon in a final showdown? โอ้เสียดายหลุดเป็นบอส A significant increase in ether concentration near Cinderglow Lake has been detected. What? What's going on? There aren't any cameras near Cinder Lake, so we can't be sure. But it's definitely not a good sign. Damn. Does that mean we're too late? No matter what, Lucy. We have to get there as fast as we can. Proxy, where are our bikes? The Fisher took them to a place not too far away. Come with me. Ferry, how's the situation at Cinder Lake looking? Rising ether concentration levels detected. I have also detected that Cinder Lake's heat signature is shrinking. I knew it! Cinder Lake is in trouble. We're almost there. Our rides are up ahead. A beautiful shooting star! มีอะไรจะมองเป็นอยู่โอเคขับต่อใช่ไหมเยี่ยมไปเลยเจ้าเพื่อนย่าของฉันมีสตาร์ทติดอยู่ดูซี่เลเตอร์แล้วของพวกเธอเป็นไงบ้างล้อมเบี้ยวไปแต่ยังใช้ได้ของฉันไม่เป็นไรมากอ่ะรีบออกเดินทางเลยไม่กี่นาทีต่อมา We're almost there. Cinder Lake is just ahead. Caesar, that's... Old man! Hang in there! โดนกัดก่อนไปแล้ว The corruption is too severe. Caesar! Something's wrong with Cinder Lake! There are ether crystals everywhere! What on earth happened here? It's Lucius. He betrayed me. We'll get you out now. We can deal with the rest There's later. no time. Caesar, listen. You must protect Cinder Lake. Oh man! โอ้เสียดายว่ะลุงไม่ได้เดินเบียดเลยได้มีขาพี่สัตว์อะไรครับแมวครับโอ้โหเดี๋ยวประเทศเจนจิเอาใช่เทียบป๊อปเท่วะกายล่าใช่โคตรเท่เลยเดี๋ยววะ Completely turned into an ethereal. This is all Lucius' doing! He's the one conspiring with an evil corporation to extinguish Cinder Lake! That's right. So long as the oil runs out, he can do whatever he pleases. Warning. Rising ether activity detected. What? Nice one! Now we're talking!
Weaklings! Watch it! Nice one! ก็ทำแผลที่ไม่โดดอ่ะเพื่อนแผลที่ไม่ได้ล่างใช่ไหมผมมาจบแค่นี้แหละผมมาจบแค่นี้แหละสายล่างสองเลยเชือกจับคู่ด้วย Once a week, the tech mode has changed. Watch out, everyone! Out of the way, old man! If this keeps up... The oil is exhausted. Hold on a little longer. Are you guys okay? Don't worry about us. Just think about winning. This is the only way for the Overlord to rest in peace. Understood. Leave it to me. Nice one. And the winner is me. แต่เราลดจากอาวุธแต่สามเป็นดาบคู่รู้สึกใจว่าอยากเห็นออกมาว่ามันดี Now we're... Take cover! Nice one! Not even close! It's back! Get in there! Now we're talking! Come on, just a bit more! Boss! I'm here. I'm fine.
เกือบแล้วเกือบแล้ว Finally did it. But Cinder Lake, in a few minutes it'll be completely extinguished. How ironic. Even with the Sparkstone, it's too far away. There's nothing we can do. Without oil, what does Lucius plan to do with the old oil field? Unless a miracle happens. Huh? I'll get the Sparkstone there. What? Wait. No. Caesar, you can't leave! Caesar! Have you lost your mind? You'll die! Caesar! Caesar! If we can't stay here, we'll just leave! You're right, Lucy. Even without oil, we can still make a living somewhere else. But what about the people who don't have a choice? I'm sorry, but this is what I have to do. Don't look at me like that, because I'll start to feel afraid. Caesar, you... 'Wait, there's an abnormal spatial fluctuation nearby. It's like something is coming our way. It's not over yet. Where is it? Yo, we meet again. ใช้ได้วอดเขาสนุกนะวอดออกแบบประเทศแบบล่างขี่แล้วก็ล่างสองดาวเลยไทรี่ข้างมันดิใช้ได้สาวคนต่อมา Wise, everything's packed. We're ready to head back home. Proxy! Good thing you haven't left. I almost missed seeing you off. Caesar, I told you, you shouldn't have rushed over here. With everything that's happened in the old oil field, you need to be there to keep things under control. I told you I'm just the acting overlord. That day, even though Pompey threw in the Sparkstone that was replaced by Lucius, he was the first one to reach the finish line. The overlord title should be his. Caesar, speaking of Lucius, any news on his whereabouts? Nothing yet. We haven't found his man Moores either. That no-good snake. We sent Bernice and Piper to cut him off, but he got away. Looking through the stuff he left behind, we found evidence that he was colluding with an ether corporation in the city. Combined with EOS's recordings that day, the old oil field bikers are well aware of what he did. Proxy, I didn't get to thank you after leaving the Hollow. We saved Cinder Lake thanks to you. ผลงานตาตี้นะครับ Couldn't have done it without you, Caesar. When Cinder Lake was about to go out, I almost gave up hope. All I could do was watch as he rode away, getting further and further from us. Hey, don't get emotional on me. I was saved by the fissure hidden under the vent. Isn't it crazy how that went down? บอกผมไม่ได้ถามเขาให้ A friend who's an expert on this said that due to the complex air currents around the fissure, ether particles are unable to stabilize, preventing it from being sealed off. Due to the balance between the natural gas and the ether particles,
The fissure won't be moving anywhere. It's probably been there for decades. Diving into the fiery sea, the hero returns valiantly. When the first overlord reached the lake, maybe that's where he jumped in too. Who'd have thought the legend of the first overlord was true? Well, this was an unexpected discovery. People back then didn't know about the fissure, and the first overlord probably forgot what happened to him. So that's where the divine intervention part of the legend came from. True, but isn't the existence of a fissure right in the middle of Cinder Lake already pretty divine intervention-y? Do you remember what happened after you fell into the fissure? Parts of it, but it's hazy. I thought I was done for. In the darkness, I thought I would lose consciousness pretty quickly. But I could feel every part of the overwhelming pressure as I passed through the fissure. Then, I saw a light in the darkness and instinctively pulled back on the throttle and sped towards it. Next thing, I came out right on top of you all. It was unbelievable. After you said, "We meet again," the next thing out of your mouth was, "Lucy, if I die, the Sons of Caledon are yours." She's always had her eye on taking over as the leader of the Sons of Caledon. And in that moment, I suddenly realized that I'd never made that clear before. I thought she'd be relieved. That lunatic jumped up, shouted, "I don't want your leftovers!" and straight up slapped me in the face. ฉากเด็ดเลยอะ That was pretty wild. Lighter and I were at a loss for words. My face was even swollen the next day. You guys all had a good laugh about it. But this time, I really worried you all. Since you're heading back to the city, let me give you something as a memento. อ๋อนาฏกรรมโอเค Wow, a sunflint! Yeah, all of the Sons of Caledon chipped in. It's a shame I didn't have time to help with the weaving. I just drew the design in the middle. It means a lot. I love it. You're always welcome in the Outer Ring, Proxy. May you rise from the ashes. ฟ็อกซี่นายรู้ว่าฉันรู้ว่านายกลับไปแล้วทุกคนไม่อยากให้นายกลับไปถ้านายยินดีก็ไปบอกลาคนอื่นหน่อยนะป่าได้ยินเรื่องเกิดขึ้นในเส้นทางลบกันแล้วก็เลยรีบมาช่วยฉันคุมสถานการณ์ใน2 วันที่ผ่านมาค่อยอยากเจอนายเหมือนกันที่ฟ็อกซี่ยังมีอะไรที่อยากอยู่ไหมเอาออนฟิลในตอนนี้ฟ้าบอกว่าต้องเกี่ยวกับช่วงเวลาที่หนักหน่วงไงไม่ว่าการผลิตน้ำมันจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรแต่ถ้าเกิดวิกฤตขาดลุงคอมเพลตไปแล้วอาจจะเกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่ฉะนั้นจึงประมาทไม่ได้และฉันก็รู้ว่าตัวเองไม่พร้อมที่เป็นโอเวอร์ลอร์ดด้วยแหละทุกคนจะคอยช่วยอยู่ตรงนี้ฉันเองก็เหมือนกันขอบคุณมากนะลุงคอมเพลเจรจาสำคัญกับพื้นที่อื่นเรียบร้อยแล้วฉันไม่ยอมให้ความปรารถนาของเขาสูญเปล่าเป็นขาดเพอร์แมนเกือบลืมเลยทั้งวันนี้อาการของเขาดีขึ้นมาแล้วถึงแม้จะฟื้นสติขึ้นมาได้เป็นช่วงคือจะไม่ถึงขั้นที่สื่อสารกับอื่นได้ตามปกติหรอกนะพวกนายไม่ต้องกังวลรอให้สภาพร่างกายของเขาแข็งแรงพอจะเจอกับนายได้แล้วฉันรีบบอกทันทีขอบคุณมากยินดีไม่มีอะไรละฟ็อกซี่ต้องติดต่อกับพวกเราบ่อยๆนะหลังที่นายกลับไปพวกเราคงเหงากันมากแน่ๆตรงไหนวะเนี่ยสวัสดีครับป๋าว่าไงครับป๋าสวัสดีไม่ต้องเกรงใจหรอกสหายวัยรุ่นฉันไม่เก่งฉันเป็นเก่งนักบิดตาแก่ที่เกลียดแล้วนะนานๆทีจะมีเด็กๆมาอยู่เป็นเพื่อนฉันก่อนที่ทางโลกันจะเริ่มขึ้นฉันไม่ได้คิดเลยว่าจะมีผลลัพธ์แบบนี้โดยที่ฉันคิดว่าสตีท่าต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งถึงเข้าใจหลักการบางอย่างแต่เด็กๆมักโตขึ้นโดยไม่รู้ตัวไม่ใช่หรอสหายวัยรุ่นถ้าเธอยังอยากคุยกับฉันเจ้าคงไม่ต้องฉันคงจะมีความสุขมากแน่ๆคุณเป็นอดีตหัวหน้าเหรอครับถูกต้องตอนนี้ใช้กับเสียนนั่นแหละแค่ดูเรื่องธุรกิจบางอย่างเท่านั้นแต่ช่วงนี้เด็กๆก็คงต้องการความช่วยเหลือนิดหน่อยอยู่นะไม่ใช่พวกเขาไม่แข็งเก่งหรือไม่ฉลาดนะแต่เพราะในบรรดาที่คนที่ต้องมาติดต่อกับพวกเขามักจะมีคนที่ไม่ฉลาดกันเพื่อให้เจ้าพวกนี้ลำบากน้อยลงฉันเลยต้องช่วยพูดให้เคลียร์หน่อยเวลาการพูดไม่เหมือนคนเอาเดอร์ลิงเลยฝ่ายรุ่นจะไปนิยามคนเอาเดอร์ลิง
เลยพวกเขาเอาจากที่ต่างๆและมีหลากหลายแบบแต่มีสิ่งที่เธอพูดถูกฉันไม่ใช่คนที่เกิดและโตที่ออฟเฟอร์ลินแต่มาจากอิริดูต่างหากเพียงแต่ว่าหลังจากที่มันถูกฟอลโล่ซีโร่ดูดกินไปฉันก็บอกดูมาตอนนี้บ้านเกิดของฉันมีแค่ที่เดียวแล้วเอาตัวก่อนแล้วกันแน่นอนเธอมีชีวิตของตัวเองที่ต้องทำนี่นะตัวหาวิธีโอเคว่าไงไบเปอร์ฟ็อกซี่จะกลับเข้าเมืองแล้วเหรอช่วงนี้ผ่านมาก็ควรเธอไปซะเยอะเลยงานก็เรียกฉันได้นะพวกหนุ่มสาวที่ดีจังเลยนะมีพลังเยอะจริงๆถ้างั้นช่วยขอบตั้งหน้าตารอให้ร่วมมือกันใหม่ข้างหน้าไม่กี่วันหายไปไหนมาซึ้งจังเลยที่เทฟ็อกซี่ก็ชิมเลยเหรอเนี่ยจริงๆแล้วสองคนนี้ก็ต้องขับรถไปส่งข่าวเส้นทางลงการเกิดเรื่องขึ้นลุงพบเปจะเสียไปซะแล้วก็เสียไปซะแล้วไม่บอกความจริงกับทุกคนที่ชัดเจนบางทีอาจตกพวกที่มีเจตนาไม่ดีเฉยโอกาสเอาไว้แต่ยายลูซี่ท่านไม่ได้ใจดีกับเธอหรอกนะเพียงท่านฝากให้ฉันวิ่งวนไปทั่วทุกที่ทั้งบริเวณที่มีคนพักอาศัยและหมู่บ้านทั้งหมดภายใน1 สัปดาห์โดยห้ามมีข้อแม้เนี่ยจะตายอยู่แล้วเนี่ยเพิ่งผ่านไป3 วันเองนี่นะแหมว่างใจเถอะเป็นความเร็วตามปกตินั่นแหละนี่ไม่ได้เป็นเด็กน้อยเหมือนกับในตอนนั้นแล้วนะฉันก็อยากรีบกลับมาบอกลาพวกเธอแบบต่อหน้าเพื่อนเหมือนกันที่นาขอบคุณที่อุตส่าห์เรียกกลับมานะก็เป็นเพื่อนกันนี่สำหรับแก๊งนักศึกแล้วจะบอกลาเพื่อนเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยต้องแผนทำอะไรต่อคงยุ่งไปอีกสักพักแหละทีท่าบอกว่าจะปล่อยความพยายามของลุงพร้อมเพย์ต้องสุดต่อไม่ได้ดังนั้นสร้างเส้นทางการสำรวจขึ้นมาใหม่นี่ก็คงสุกส่งให้ไปวิ่งสำรวจเส้นทางเราแล้วมั้งทีนี้คงต้องเลื่อนวันเกษียณออกไปแล้วอีกแล้วสินะแต่ในเมื่อพวกเด็กต้องการช่วยฉันในฐานะของพวกคนที่ก็ช่วยเต็มที่อยู่แล้วน่ะขอแสดงความเคารพต่อรุ่นพี่ไบเปอร์โอ้ไม่เอาหน่านี่ก็เขินเป็นเหมือนกันนะไปคนอื่นมีไหมข้างล่างมีไหมแล้วไปคอนโลผมจำได้ว่าตอนมาไม่เห็นเลยนะตอนนี้มันขึ้นมาแล้วโอเคง่วงแล้วข้างล่างเหมือนจะไม่มีคนที่คุยได้แต่ข้างบนก่อนซีซ่ามีเรื่องจะคุยไหมอ๋อคุยแล้วโอเคมาปีกับฟ็อกซี่นี่นายจะกลับไปที่มีรูแล้วเหรอเดินทางปลอดภัยนะทุกคนจะไปที่ไหนกันต่อพวกเราว่าจะกลับไปค่าของสถานีขนส่งสักรอบนะคิดด้วยฟ็อกซี่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าในสนใจค่าของเราตามไปด้วยกันไหมยังมีร้านวีโอที่ต้องดูแลเพราะฉันเกือบรู้เรื่องนี้ไปซะได้เท่านั้นไม่กลับไปเป็นมูที่อยู่ในบ้านเป็นห่วงเอาสินะที่อย่างฉันก็รู้สึกมาตลอดนะก็เหมือนกับพวกเราที่เป็นส่วนหนึ่งของออเทอร์มีนั่นแหละหัวใจของฟ็อกซี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของมีโอริดูเหมือนกันข้างหน้าแวะมาเยี่ยมพวกเราที่ร้านนะได้สิเราไปร้านเครื่องดื่มด้วยกันเถอะถ้าขอฉันไปร้านหนึ่งกับพิซซ่าเพราะเขาใส่ของกินเข้าไปด้วยน่ะที่สี่อีกไม่นานพวกเราจะจัดงานเลี้ยงที่ฉลองที่แล้วออฟคาเลเดียนมาตำแหน่งโอเวอร์ลอร์ดมาได้ตอนนั้นนายต้องมาร่วมงานให้ได้โอเคมาแน่ที่สี่เดี๋ยวฉันไปบอกพิซซ่านะนายต้องมาให้ได้นะโอเคมาเจอกันใหม่ไลเตอร์ว่าไงครับกดผิดครับ ลืมไปมันต้องกดตัว F ในทางปลอดภัยนะถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกันทักทายรุ่นพี่แทนฉันทีเพราะฉันพร้อมจะสู้กับเขาทุกเนี่ยไลเตอร์นายทำอะไรต่อเรื่องนี้ถึงแม้สมาพันธ์สิ่งนักบิดจะยอมรับบอสในฐานะโอเวอร์ลอร์ดแต่มีบางคนที่ไม่พอใจอยู่บ้างถ้าพวกนั้นกล้าทำอะไรไม่ดีแล้วก็พวกเขาเจอดีแน่แน่นอนเรื่องนี้นายไม่ต้องบอกบอสหรอกพลังของโอเวอร์ลอร์ดก็เกิดจะทำให้เธอนอนไม่หลับอีกแล้วคิดถึงว่าคุณจะเอาใจใส่คนอื่นขนาดเมื่อฉันรับเงินมาแล้วแน่นอนว่าต้องแบ่งเบาภาระของบอสอย่างช่วงนี้ฉันก็รู้สึกว่าการเป็นเด็กๆนักบิดของเราออฟคาเลเบียนก็ไม่เร็วบอสที่ผู้นำที่ควรค่าในการดีกว่าฉันในสมัยนั้นเยอะเลยคนในสมัยนั้นถ้าไม่มีอะไรแหมชอบแบบว่าทำให้อยากรู้ก็แล้วก็จากไปเลยผู้ปรับให้คุณอยากมาลองด้วยคือบิลลี่นั่นเหรอใช่ได้ยินว่านายมักจะเข้าไปในคอนโลพอกับรุ่นพี่บ่อยๆ
เมเปิลน่าจะสังเกตเห็นแล้วว่าทักษะการต่อสู้ของรุ่นพี่ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะฝึกฝนได้ง่ายๆพูดได้เลยว่าเขาเกิดมาเพื่อการต่อสู้ทำไมที่คุณพูดที่เชนเบอรี่ที่ฉันรู้จักหรือเปล่าถ้าหนูรุ่นพี่จะเก็บซ่อนคมดาบไว้ได้ดีเลยทีเดียวบางทีสำหรับรุ่นพี่แล้วตอนนี้คงจะใช้ชีวิตที่เข้าฝันมาตลอดแล้วละมั้งอยากเห็นวิลลี่ลากทองเริ่มอยากเห็นเลยไอ้ที่ปืนพูดนี่คือแบบว่าอันนี้คือแบบเป็นสีดาวหลอกๆใช่ไหมผมอยากรู้ว่าวิลลี่ไปทำอะไรมาสมัยก่อนอยากรู้เหมือนกันบ็อกซี่ในอากาศแล้วเหรอครั้งนี้ที่คว้าชนะในเส้นทางโลกันมาได้ก็ได้นายช่วยแท้ๆต้องจ่ายนายเท่าไหร่ถึงดึงเข้ามาร่วมกับการออฟคาเลตของพวกเราได้เนี่ยไม่ร้อนเลยละขอได้ทำแบบไหนบ็อกซี่ไม่กลับไปดูหน่อยหรอถึงกลับไปที่มีเอโรดูมีบ้านฉันถ้าเป็นเอโรดูถ้ามีมาฉันก็แวะไปบ้างแหละเวลาเซาท์ออฟคาเลเดียนไปเจอการทำธุรกิจในเมืองจะต้องไปเองอยู่แล้วที่ใหญ่ฉันต้องซื้อเครื่องตัดอากับผ้าด้วยส่วนบ้านของฉันวันนี้พ่อของฉันก็ยังไม่เลิกที่ตามหาฉันและยังไม่ใช่คนหาที่กองรักษาความมั่นคงด้วยนักแบบประกาศเงินรางวัลไปสักคู่เลยเมื่อเขารักการเล่นเกมซ่อนหาขนาดนี้แล้วก็รีบเป็นเพื่อนเขาหน่อยก็ได้ที่นี่เธอกับซาฟี่ยังโอเคกันใช่ไหมแต่ทำไมยายนั่นมาปรับทุกปัญหาเหรอวันนั้นโดนฉันตกไปตอนนี้ยังไม่ขายขวดอีกแค่เขาไม่ได้โกรธหรอกฉันไม่สนหรอกว่ายายคนมุทะลุนั่นกำลังคิดอะไรอยู่แต่ช่วงนี้ซิงเรียกอารมณ์ส่วนตัวไปก่อนดีกว่าไม่งั้นเตาออฟคาเลเดียนก็ต้องดำรงตำแหน่งโอเวอร์โหลดให้มันคงก่อนใช่กับป๋าจะพยายามทำให้เขาคุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลงฐานะนี้ให้ไวที่สุดถ้ามีคนอยากจับผิดเหมือนว่าจะใช้ความสามารถของไรเตอร์สักทีน่าจะดีจริงโอเคไปละจริงผมก็อยากเห็นวิลลี่ร่างคอแล้วพี่แกไปทำอะไรมาวะเนี่ยที่พร้อมจะไปกันเรียนป่ะกลับมาเห็นซาฟี่บอกว่าเขาจะส่งเราไปแถวมีอูดูให้เราขับรถไปข้างหน้าอย่างสบายใจก็พอถ้าต่างดูเหมือนภาพที่เคลื่อนไปอย่างไรที่สิ้นสุดเมื่อจอรถขับผ่านไปอย่างไปทางที่ขรุขระความกลางว่างเปล่า The sound of Caesar's motorcycle has completely faded. It looks like we're about to leave the outer ring. As expected of the new overlord, so reliable. It's really cool that they escorted us all the way to the edge of the outer ring. They even took a bunch of shortcuts that the GPS didn't know. Thinking about how Cinder Lake was almost extinguished, and now we're laughing and driving home, it feels like a dream. What's wrong, Belle? You sound a little emotional. Although we could only prove the fissure in Cinder Lake exists from its effects, apart from Caesar's bold gamble, there really was no other way to save it. But watching Caesar fall, that feeling of helplessness, I never want to go through that again. Just like that time. Belle. Wise. No wonder we're family. You must be thinking the same thing I am, right, Wise? This is the edge of the city. Eos and Fairy are here too. It's time. Master, you have deviated from your course, recalculating a new route home. Don't worry, Fairy. We are going the right way. The road we're taking now is the real way home. รถแล่นไปตามชายขอบของเมืองที่มุ่งหน้าไปยังพื้นที่ที่เงียบสงบมากขึ้นเรื่อยๆทางแยกด้วยที่บนป้ายบอกทางก็ค่อยลดลงจนเหลือหมายเพียงแห่งเดียวที่ไหนทางไปซากเมืองเก่า We're here. Let's go up. ไม่ทันเลย Come on, Eos. Don't forget your scarf. It feels like we haven't been back in a long time, Belle. Fairy, do you know where this is? Search complete. This is the center of the chasm at the edge of New Eridu. The chasm, which preceded New Eridu, was the product of the large uncontrolled hollow disaster in Eridu, often called the fall of the old capital.
To deal with the out-of-control Hollow Zero during the fall of the old capital, Eridu's leaders at the time detonated the 14 Cheryu pillars from the southwest to the northeast. The power of the explosion sparked a strong geological chain reaction, bringing about the formation of the chasm. That's right. There's nothing in the chasm that can be corrupted, so Hollow Zero can't convert more etheric energy to expand, which prevents it from getting out of control. New Eridu could only be built because of it. Without it, if you keep driving from here, you'll end up on the road to the northern side of Eridu, which is really close to the throne quarter. Within 10 minutes, you'll come upon a massive statue. That belongs to the White Star Institute. Turning left before the statue takes you to the former main road number 7 of the Minerva Quarter. On the left side of the road were all the old civilization antique shops that Wise liked to go to. He was just a kid back then, and always fell for fake antiques. And on the right side of the road were all the dessert shops and snack stores that Belle loved. I couldn't resist Belle's whining and ended up buying more treats than she could ever finish. I couldn't finish them? As soon as any snacks were placed on the table, everyone would grab them up within a minute. Or have you forgotten? How could I forget? So, at the end of main road number 7, after you pass 3 security gates, you'll see a beautiful building. Our teacher is right there. She'll be at the entrance with Eos waiting for us. She always liked to stand to the right of the building's plaque. The Helios Academy. That's our real home. It's there now as well, just across the chasm, deep inside Hollow Zero, under the rubble of the old capital's ruins. Teacher, we're back. It's been a while this time, and a lot's happened. Master, second assistant, please allow me to express my condolences for the significant individual who has passed away. Should you wish, I can search for her name and accurately determine her location on the memorial monument. Carol Arna. That name was not found in the database of victims from the fall of the old capital. Only one matching result was found in the related information. Resulted in the uncontrollable Hollow Zero, leading to the great tragedy of the fall of the city. The main culprit, Senior Research Director Carol Arna of the Helios Academy, along with others involved, will forever be etched on the Pillar of Shame. Speculation. The name provided earlier was incorrect, or the matching information belongs to another person with the same name. No, it's no mistake. The person officially responsible for the fall of the old capital is Carol Arna. She was our teacher. She taught us, raised us. The HDD system and EOS are among her many achievements. She also saved us when the old capital fell. Fairy, didn't you ask us why we wanted to investigate Hollow Zero? This is our reason. We became proxies so we could collect enough observation data to one day head back to where Helios Academy once stood, deep in Hollow Zero. We're confident that if there are clues anywhere, it's got to be there. Belle and I are prepared to swear on our lives that our teacher isn't the one responsible. We have to uncover the truth about the fall of the old capital and clear our teacher's name. She's innocent, because... Warning, an unknown entity has been detected nearby. Huh? Now? Who would come here? You're the head of Section 6, Hoshimi Miyabi. That's correct. And you're the leaders of the independent investigation team with the exceptional guide Bangbo. I did not anticipate being bested by you. We're honored you remember us. But being bested by us, what do you mean? I am training to be the first to reach the Chasm Memorial. I would like to spend some more time with her, alone. So you're here to pay your respects to the deceased too? Yes, my mother. My condolences. I hope you can find peace soon. Thank you. But I don't intend to find peace. You don't want to find peace? Indeed. I shall not seek peace,
until all those responsible for the fall of the old capital are apprehended. I'll catch them all. None will escape me. อยู่ๆก็เจอมันไม่รู้อะพี่ยาบีรู้เข้าอันนี้ก็หนักอยู่แล้วพี่ตอนนี้เริ่มอยากจบแล้วจากนี้เหลือรอให้เพลแมนเปิดขึ้นมาถ้าเราเดาไม่ผิดเขาที่มุกการเพลแมนอยู่เมื่อหลังก็อยากได้เซกาไฟที่ซ่อนอยู่ในอนุสาวรีย์นี้ปฏิกิริยาการเติบโตของเซกาไฟสามารถทำให้เลนอาชญะของลงกลายเป็นความผิดปกติได้แค่แสดงว่ามีความเกี่ยวข้องบางอย่างสถาบันแฮนดิใช่ไหมล่ะระหว่างผู้บงการเบื้องหลังกับมัตเตอร์นั่นแล้วก็เมืองเก่าล่มสลายมันเกี่ยวข้องกันยังไงพวกเราใกล้ถึงความจริงแล้วในเมื่อศัตรูกล้าโจมตีเจ้าหน้าที่ความมั่นคงและยึดเรือของต่างแบบนี้ก็คงรับมือกันเองไม่ไหวหรอกแต่ยังมีคู่หูที่ไว้ใจได้ใช่แล้วทั้งคัตติ้งแฮนด์เบลบอกอินฟ็อกซี่บ้านเมดแล้วก็ตอนออฟคาลิเบอร์และรวมถึงชื่อเหยื่อกับจิงเหยียดก็อีกเริ่มลืมชื่อแล้วตอนนี้เราไม่ได้ต่อสู้เพียงพันแล้วล่ะผู้ช่วยหมายเลข2ดูเหมือนคุณจะลืมพูดถึง AI ที่น่าเชื่อถือและส่งอะไรสักดูไปนะเราจะลืมเธอได้ไงไปเตอรี่ท่านนายขอบคุณที่เชื่อใจกันนะฉันรอคำสั่งแล้วคอยให้การช่วยเหลือคุณตลอดเวลาหรือทั้งสองคนก็แสดงความซื่อสัตย์ต่อกันเชิงเลยความดูหน้าของลูกฉันนะเอาละนี่ก็ดึกแล้วพรุ่งนี้ต้องเปิดร้านอีกทุกคนรีบไปพักผ่อนดีกว่าเราที่สวัสดิ์เดียวไปครับเหมือนเดินทิศทางครับนี่รีบนอนก่อนที่เราไม่ถึงเหตุการณ์ตอนนั้นกับใครเลยแม้แต่น้องกันเองก็ตามก็ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องเดอีกสักเท่าไหร่ผู้ฉาในความสำคัญในความชัดเจนราวกับว่าอาจารย์พวกเราอีกครั้งฟ้าสว่างแล้วเหมือนจะฝันถึงอะไรบางอย่างเราไม่จำได้นะเหนื่อยวิลาชนจะบอกว่าจบแล้วคนนึงขอดูครับโอเคจบเปิดเตียวต่อทุกคนวางใจเถอะไม่มีอะไรหรอกทำไมทุกคนยืนมาตัวหน้าประตูติดแล้วเหรอแค่คิดตอนที่98เปิดร้านในห้องหน่วยปฏิบัติการพิเศษของนอกจาก SADM อยู่ข้างนอกเต็มไปหมดเลยตกใจแทบแย่คนหน่วยปฏิบัติการพิเศษเหรอคือว่าทุกคนผ่อนคลายกันมากที่จะทำธุรกิจเสร็จแล้วบังเอิญผ่านมาที่นี่พอดีตำรวจของหน่วยปฏิบัติการพิเศษของเรานี่ทำให้คนอยากรู้อยากเห็นจังเลยจริงพี่ก็ด้วยงั้นพี่ก็ออกไปดูข้างนอกเอาสักตัวอะไรเลยสครับเป็นเจ้าฝีมือของซิตี้6จริงๆแป๊บเดียวพวกคนก็จัดการเรื่องที่มีชื่อเสียงเฉาชดอย่างไร้หน้าจนสิ้นค่าเลยทำมากินให้เยอะๆวันนี้จะเล่าให้ทุกคน 20% เลยเขาว่าคำจับจนสิ้นค่าเป็นคำพูดที่สื่อความหมายเกินจริงไปหน่อยแต่เมื่อคุณมีเจตนาดีงั้นพวกเราก็ไม่เกรงใจแล้วกันแล้วพอนั่งกินเสร็จแล้วพวกเราก็แยกย้ายกันตรงนี้ครั้งนี้เกิดเหตุที่กำลังถามต้องขอโทษจริงๆที่เราทุกคนต้องทำงานตั้งแต่ดึกจนถึงตอนนี้ทุกคนกลับไปพักผ่อนให้เต็มที่ในงานภารกิจตอนนี้ของวันนี้เซกชัน6จะร่วมกันรับผิดชอบที่หลักเข้างานเพราะเขาแค่ต้องการกรอกใบลาและใบรับรองการย้ายไปปฏิบัติการชั่วคราวก็พอเพราะได้ออกไปทำธุรกิจกับพี่ยานากิที่ดีจังเลยไม่ใช่แค่เลี้ยงข้าวเราแถมยังไม่ต้องเขียนรายงานด้วยโดยว่าหน้าทานากิคุณเกรงใจกันเกินไปแล้วจะได้ยินว่าตอนที่การจับกลุ่มของเซกชัน5ยังไม่เสร็จสิ้นพวกเราเป็นกลุ่มที่เลิกงานเร็วที่สุดเลยนะ
จากนั้นไม่นานเจ้าหน้าที่สำนักการกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษฮอลโลของ HADND ก็ไปจัดที่นี่คุณคือไม่ทราบว่ายังจำได้ไหมเอาคุณนี่เองขอโทษทีเมื่อกี้นึกไม่ออกจะจำคุณได้คุณคือหัวหน้าทีมหน่วยอิสระที่เคยเข้าร่วมภารกิจฮอลโลซีโร่ก่อนหน้านี้แล้วเป็นบวกผมก็ช่วยพวกเราไว้มากเลยเป็นเกียรติที่ได้เห็นความเป็นเก่งครับ2 ตัวไปดีว่าช่วงนี้ที่ของคุณก็กำลังทำธุรกิจต่างๆให้ฮอลโลซีโร่อยู่พูดได้เลยหน้าต่างพากันชมพวกคุณไม่ขาดปากพี่ช่วยคิดอยู่เลยว่าทำไมถึงเรามาเจอคุณได้แล้ววิดีโอที่คุณสองพี่น้องดูเลยก็อยู่แถวนี้นี่นะเคยพูดเรื่องนี้ด้วยเหรอเสียมารยาทแล้วในเซคันด์ผมฉันรับผิดชอบงานข่าวของเป็นหลักการรวบรวมข้อมูลของพันธมิตรก็เป็นหน้าที่ของฉันเหมือนกันถ้าทำให้คุณไม่พอใจฉันต้องขอโทษเลยนะไม่เป็นไรสิ่งต้องแรกเพื่อเข้าร่วมอยู่แล้วขอบคุณที่เข้าใจนะจริงสิ่งที่น่าของคุณอยู่แถวนี้งั้นขอไปดูหน่อยได้ไหมพอดีว่าวันนี้เป็นวันฉันเช่าวิดีโอเทปไปด้วยเลยดีกว่าทำบัตรสมาชิกด้วยยิ่งดีครับเลยเป็นร้านเล็กๆที่ไม่เลวเลยคอลเลกชันนี้สะสมทหารหลากหลายด้วยมีเรื่องอยากดูหรือเปล่าไม่เคยทำโอทีนะคือรู้สึกว่าตอนนี้ยังอยู่ในฐานะการทำงานอยู่เลยถ้ามีหนังที่ทำให้สมองผ่อนคลายได้ลงได้ก็คงหนังคอมเมดี้เป็นไงตัวเอกป๊อปที่ตื่นขึ้นมาแล้วเพราะตัวเองกลายเป็นเมนูเก่าๆที่อยู่ในสถานีนั้นก็ตามล่ากับหาล่ากลับขึ้นมาปลอมตัวเป็นเบนวูแล้วออกเดินทางไปเจอไทยไม่ชอบอ่ะมันจะได้ขึ้นได้ตั้งแต่ที่เมนูของคุณไปครั้งก่อนถ้าหน่อยได้อัปเกรดระบบของเมนูรุ่นมาตรฐานแล้ววันพรุ่งนี้ก็ต้องส่งแบบรวดแล้วต้องเตือนฮารุมาสะว่าแบบตำรวจนี้ไม่ใช่แบบกรณีถ้าให้เป็นบูตอบแบบตำรวจมาเมื่อก่อนจะถูกจับได้เอาเดี๋ยวแล้วเผื่อแป๊บเดียวก็คิดเรื่องใหม่อีกแล้วค่าปรากฏตัวของเบนบูในหนังเรื่องนี้ส่งไปรู้สึกเหมือนจะกลายเป็นอาการแพ้ได้จะเปลี่ยนเป็นหนังเรื่องอื่นดีกว่าอย่างเช่นเรารู้ไว้เลยแค่เห็นคนอื่นกินสมองว่าแค่หลังตัวความมีออกมาที่ยังที่ใส่อยู่กับฉันก็มีคนหน้าดูแลอยู่ไม่ต้องห่วงว่าพอเธอเห็นเข้าแล้วจะร้องหิวขึ้นมาที่อย่างเดือนหน้าก็ต้องไปซื้อชัมพัดเชื่อสัมพันธ์กับเซกชัน5ด้วยไม่แน่ว่าอาจจะมีตัวเลือกที่เหมาะสมก็ได้เดี๋ยวนะว่ากำที่เรื่องไงนะแล้วเผื่อแป๊บเดียวก็ถึงการเชื่อสัมพันธ์ครั้งก่อนที่ต้องพูดเฉลี่ยเราประโยชน์ต่อชั่วโมงเพื่อไม่ให้บริการมีชาตอนนี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้วล่ะเลือกการเชื่อมสัมพันธ์ไปเถอะเรื่องการวิดีโอวีนี้ดูคืออะไรอ่ะรู้สึกว่าในร้านของคนมีวางอยู่เยอะเลยคือเรื่องฮิตหรอสินค้าขายไม่ออกที่ซัพพลายเออร์ส่งมาให้ตำแหน่งงานครอบคลุมทุกสาขาอาชีพในดีดูมีแต่คาดไม่ถึงแต่ไม่มีตำแหน่งที่ไม่รับสมัครโดยเทปวันนี้น่าจะบอกกับเซกชั่น6นะเอาไปใช้ทำอะไรอ่ะที่เราได้รับความสนใจจากภายนอกมากเกินไปหัวหน้ามีแฟนคลับอยู่น้อยๆไม่ได้เกาะติดถึงกับส่งเรซูเม่มาจนแทบล้นออฟฟิศแล้วตัดสินใจได้แล้วฉันชอบมูลนี้มาศึกษาก่อนดีกว่าถ้าเนื้อหาเหมาะสมค่อยเอาไปเปิดในห้องสัมมนาให้สัมภาษณ์ในอนาคตมันก่อนในการเช่าหนังการเป็นงานไปแล้วหรอก็ไม่ใช่แบบนั้นสักทีเดียวพอดูมันแล้วอาจจะคิดถึงอนาคตไปด้วยรู้สึกว่ามันจะไม่เลวเลยหัวที่ของเซสชั่นฟิกก็มีความฝันในอาชีพอื่นได้หรอที่ความฝันที่ชัดเจนขนาดนี้เป็นเนื้อหาในวิดีโอเทปหรอหรือมันจะยากที่จะไปเสียเงินเดือนกับเสียของเซสชั่นฟิกในการเข้าร่วม HAND ก็ไม่ใช่ตัวเลือกแรกของฉันหรอกนอกจากตัวเดียวก็คุยกับคุณซะยาวเหยียดเลยแต่คนในรอบไฟได้ยินจะเยอะขึ้นเอาผู้จัดการช่วยคิดเงินให้ทีนะสมัครสมาชิกพี่เมื่อกี้ลูกค้ามาที่ร้านหรอถ้ามันถึงเทปปีนี้อยู่วางอยู่บนเคาน์เตอร์แย่แล้วไม่ได้บนเทปไปด้วยพี่ไปถึงใครอ่ะตรงหน้าเองก็ลืมเป็นเหมือนกันแฮะพี่ดูเหมือนเธอจะไปขึ้นรถไฟได้ดีแล้วถ้าตามมาตอนนี้น่าจะตามทันนะโอเค
ลืมของครับทำไมความรู้สึกแปลกๆเหมือนเราจะโดนดักเองข้าจะไม่ได้ลืมไปได้ข้าจะดักเรารอเรามาเลยแบบไม่ใช่โอเคคิดมากไปเองเอ๊ะผู้จัดการมาได้ไงเนี่ยคุณลืมวิดีโอเทปไปด้วยนะวิดีโอเทปหลังจากทำมาซิก็ลืมสนิทเลยขอบคุณมากนะที่เอาวิดีโอเทปมาให้ไม่คิดว่าแค่คุยกับคุณเมื่อกี้ฉันก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นมากเลยในฐานะสมาชิกเซกชัน 6 การลดความระมัดระวังในชั่วโมงแบบนี้ก็ถือเป็นเรื่องต้องห้ามเพราะคุณอาจเป็นบุคคลต่อไปก็ได้ไม่ทันแล้วน้องเลย เราเล่นเนี่ยเอาเป็นว่าฉันดีใจมากที่ได้ไปยืนร้านเล็กๆของคุณไว้เจอกันใหม่นะผู้จัดการว่าฉันจะมาอุดหนุนบ่อยๆไว้เจอกันฮอลโลซีโร่ต้องฝากตัวด้วยนะ คนอันตรายโอเคก็อันตรายจริงแหละโอเคไปกำลังไปโดนเลยทีเดียวจบแล้วสินะใช่จบแล้วโอเคก็จะต่อไปกับเรื่องเนื้อหา1.1แล้ว1.อะไรวะ1.2นะก็โอเคถือว่าเป็นแบบเปิดตัวแก๊งมอเตอร์ไซค์อะไรก็นะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดโดยใช่กันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ฝันดีครับสำหรับทุกในอะไรว่าไปแล้วเจอกันใหม่ในไลน์หน้าสำหรับไลน์นี้ก็ทาเดวิดา